Nowend zusamme. Un alles klar soweit. Heit müsse mer uns iwwerlehe, was mer mache. Mir han zum eene die Katakombe do unne mit dene komische Skelette am Start. Zum annere diese Sens-Festung. Un ich weeß noch net, wie mer das mache. Ich würd eigentlich eher die Katakombe bevorzuge. Awwer mir müsse do mol e bissje rinschnuppere un dann gucke mer, ob mer vielleicht dort weitermache oder wieder zurückgehe zu de Sens-Festung. Mir werre's gleich erlebe. Viel Spaß. So, also beim letzten Mal haben wir ja diese komische Brücke da mit diesem Sicheln. Dieser Bereich, der war aber so ein bisschen eklig, sag mer mol. Deswege war ich am Überlege, ob mer hier über de Friedhof gehe mit dene ganze Skelette. Das kam mir jetzt e bissje freundlicher vor, muss ich sagen. Also würd ich sagen, das probiere mer jetzt einfach mol aus, oder? Jetzt muss ich nur wieder überlege, wo das war, aber das war, glaub ich, relativ einfach. Das war irgendwie hier so links rüber, ne? Hatte mer noch irgendwas zu mache? Ich glaub net. Also ich bin mer fascht sicher, dass net, aber net hundertprozentig. Jetzt hier rum, ne? Dann geht's hier hoch und hier unne müsst dann irgendwo der Friedhof. Genau, ja. Sehr gut. So, dann würd ich sagen, gucke mer einfach mol, was do abgeht. Oh. Wie viel Schläg macht der so? Gut. Ja, das is jetzt irgendwie net so gut gestartet, aber es is noch alles im grüne Bereich. Guck mol, der hat so Diskus wie bei Tron, ne? Also ich sag Tron, ne? Wahrscheinlich is es irgendwie Thron oder sowas. Wenn mer's korrekt. Ah jo. Ah, ah, ah. Komm ich jetzt wieder zurück? Shit. Ah ja, guck mol hier. Ne, oder? Doch. Verloff, zack. Muss ich elendig verrecke, weil ich hier runtergefall bin. Wow. Alter, noch einer hinterher. Herscht bald uff. Die bleibe aber tot, ne? Also es is jetzt net irgendwie wie bei Elden Ring, dass sie nochmal uffsteige oder so. So, was geht mit dem ab? Guck mol, der hat jetzt... Das war jetzt, glaub ich, e bissje Glick. Oh, guck mol do. Wie er do abhaut, ne? Das war jetzt e bissje Glick, ne? Weil in dem Moment, wo ich grad zum Schlag ausgeholt hab, hat er so Dash no vorne gemacht, war ich ruckzuck hinter dem und konnt richtig zuschlagen. Wo müsse mer dann eigentlich hin? Do runner, oder? Nee. Do war doch jetzt irgendwo so e Höhl, ne? War die hier owwe? Alter. Pass mol uff, nemm mol so Ding do. Genau. So. Ich han uff Springe gedrickt, Herrgott noch emol. Ja, aber wo müsse mer dann jetzt anne? Also, noch e Schlabbertränkche. Eigentlich sieht das hier so aus, als wär das de Weg, ne? So lang. Ach, guck mol, do is die Treppe runner. Genau, do müsse mer lang. Das is aber ach fucking gefährlich, ne? Do tät ich, wenn ich jetzt wannere tät, tät ich do wunderschön mich an de Fels schmiege. Und schön gucke, dass ich do jo net zu nah an de Abgrund komme. Ach, guck mol, do sin sogar noch so Dinger wie vom letschte Mol, also so Seele. Guck mol, schon Areschild. Ach. Mir parry jetzt, wenn's klappt. Wenn er ausholt und schlägt. Ach, das is awwer ach scheiße, ey. Das is immer so schlagverzögert, die hole. Jo, dann halt net. Ja, du verliersch halt irgendwie immer die Geduld, ne? Normal, mer kennt's jetzt noch vier, fünf Mol probiere. Einfach, bis mer's dann mol hinkriegt hat. Awwer do han ich dann halt immer kee Luscht druff. Mensch, ich will ja ach mol vorwärts komme. So, links kann mer jetzt awwer net irgendwie runnerspringe, ne? Do is jetzt net. Ich heer doch do irgendeiner laafe, oder? Wo kommsch du dann eigentlich her? Ja gut, der is jetzt halt ach angefall, ne? So. Jetzt is die Frage, geht's do unne weiter? Ich hatt irgendwie beim letschte Mol gedacht, guck mol, do geht's gar net weiter. Awwer bis jetzt sieht's noch gut aus. So, jetzt komm du her. Wow, was waren das für Angriffe? Das war quasi ein Kamikaze-Angriff, weil er sich dabei selbst geopfert hat. Erscht gege mei Schildche gesprungen. Awwer, Alter, wo kommsch du dann jetzt her? Oder bleibsch du irgendwie net dot? Jetzt muss ich mir jetzt mol beobachte, ob der sich noch zusammensetzt. Jo, ne? Wie war das dann? Do owwe die, die sin awwer leie geblieb, ne? Wo kam der dann her? Ich schon gedacht, ich hätt beim letschte Mol, also wie ich runnergang bin, alle gar durchgemacht. Awwer wie beim Friedhof, die sin doch alle gar tot geblieb. Awwer jetzt der eine net. Was machsch du jetzt? Wie krien ich den davon überzeugt, dass er besser dran is, wenn er tot is? Die Schlang, du, die sieht ach so fies aus. Ich kann mer ja net helfe, awwer die sieht irgendwie bees aus, oder? In der Zeit, wo die sich zusammensetze, kennt ich einfach grad aus Dasch laafe, oder? Do möcht ich mich jo normal net mit dem klää Vieh do uffhalle, oder? Müsse mer nur uffpasse, dass mer do net aus Versehn runnerrenne. Un vielleicht jetzt so uff halbem Weg mol warte, ob do owwe ener nogeloff kommt. Net, dass der uns jetzt gleich ins Kreiz hupse tut, das kann ich nämlich gar net gebrauche. Sieht awwer jetzt erscht mol gut aus. So, hier war awwer ach schon irgendwie direkt so, genau, do kommt er schon hochgeflitzt. Zack. Zack. Komm do her. Wo ich dich siehe. Tja, ich weeß jo net. Steiht der jetzt ach wieder uff? Weil der Schädel, ne, so, ne, der hat ach noch irgendwie geglüht sozusagen, ne? Wie mach ich denn das jetzt, dass der mo wirklich tot bleibt einfach? Hey, ganz ehrlich, am liebschte tät ich ne do runnerstuppe. Kriege mer das irgendwie hin? Vielleicht. Shit, ich wollt eigentlich die Lanz raushole. Also jetzt, ich mein, bei Elden Ring war es halt scheen, weil do sin se dann, wenn se quasi auseinandergeflutscht ware und dann emol druff und dann war Ruh. Aber das is jetzt hier irgendwie net der Fall, ne? Ich weiß ja ach net, ob do irgendwann mol einer gesagt hat, ei, hier, pass uff, du muscht so und so mache und dann bleiwe se tot. Is möglich, ne? Aber mitgekriegt han ich's halt net, ne? Ja, ich sieh halt jetzt ach net wirklich, wo ich do jetzt vielleicht mo lang kennt, ne? Noch eener? Ja, noch eener. Ich mein, mir kenne den ja jetzt mol kurz ignoriere un einfach mol do unne nochmol weiter gucke. So, links war eener, ne? War do e Leiter? Ja, do is e Leiter. Nee, jetzt pass uff. Ich mach dich grad emol dot, ne? Un dann gehn mer mol die Leiter runner. Guck mol, das hot mer gar net gesieh, das is jo gar net so tief, do hätt mer kenne sogar runnerspringe. Also e bissel duschter, oder? Ach, jetzt han ich zwee vun dene Helde am Arsch. Dass se net einfach mol fort bleiwe kenne jetzt. Guck mol, steigt die jetzt alle gar uff un die alle gar dun net sterwe. Das is jetzt natürlich vielleicht e bissel ungünstig, ne? Also jetzt weniger, keine Ahnung. Also jetzt weniger, dass es mir jetzt irgendwie um die Seele schad wär. Ja, nee, wart mol. Also jetzt wisse mer uff jeden Fall, wo Ort der Gnade is, also Leuchtfeuer. Awwer mit dene Skelette do, do muss ich mir jetzt noch was iwwerlehe, weil das klappt irgendwie net so, wie ich mir das vorstelle. Hawwe mer do vielleicht irgendwas im Inventar, das mer brauche kenne? Invasione, Gedöns, das brauche mer natürlich alles net. Ah, das brauche mer aa net. Nee. Das sin alles, glaab ich, dann eher so Multiplayer-Sache, ne? Parasitenei aus dem Körper. Uah. Das is awwer e bissel eklig, oder? Reparatur, ja, Goldharz. Blitzschade, okay. Lockt bestimmte Arten von Feier. Brauche mer alles halt net. Wann ermöglicht zeitweilig Kampf gegen, ja, gegen Geister. Das sin awwer hier unne die, ne? Das do sin jo kee Geister, das sin jo Skelette. Seele, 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 Menschlichkeit, Abfall, Kupfermünze. Alten McLoyf. Ja, was is das Ding gut? Sieht mer, das weiß mer jetzt aa net, ne? Selbst Lordran. Die Rückkehr, okay, ja, das kenne mer jetzt eher net brauche, ne? Kenne mer irgendjemand frohe? Vielleicht kennt mer mol zu dem eene Händler gehe un gucke, was der so zu verzähle hat. Oder mir gehn halt wirklich dann doch in das eklige Gebiet, weil, also bin ich jetzt ganz ehrlich, do weiß ich jetzt net so genau, was ich do jetzt am beschte mache mit den Skelette. Also wenn er Vorschläg schon, haut's gern raus, awwer jetzt so uff Anhieb fällt mer do jetzt kee Lösung in. Ja, das eine, do steht jo explizit dabei, das is fer Geischter. Das is zwar schön un gut. Do han ich awwer aa nur zwee davon. Das heißt, selbst wenn mer in dieses Gebiet gehn mit de Geischter, werre mer do wahrscheinlich net weit komme, ne? Weil dann krieg ich direkt, nemm ich das erschte, das hält dann, kee Ahnung, 30 Sekunde oder so. Nemm ich das nächschte, Minuten, bisch dot, fertig. Dann bisch mittedrin im Gebiet un dann hosch nix mehr. Dann sin die Seele fort. Ich glaab, schon irgendwo geles, wenn mer verflucht wär, würd das aach gehe. Oder vielleicht irgendwie mit ner Waff, die Verfluchungsschaden macht. Awwer ich glaab, so Waff han ich gar net. Han ich so Waff? Ah, das wisst ich jo normal, ne? Mer kann jo aach irgendwie, geht das hier aach schon, dass mer bei dem Schmied irgendwie so Waffe durchwirkt? Soll mer do grad mol gucke gehe, weil do kann mer jo, also teilweise kann mer dann jo irgendwie dene Waffe so Verfluchungsschade un so Shit gewwe. Well, hello. You need it. Ausrüstung umwandeln. Han ich jetzt nix im Angebot, ne? I'll be seeing you then. Also das möglich wär's vielleicht, das mit dem Ausrüstung umwandeln, aber ansonschte hammer do nix zu biete, ne? Ich han ach jetzt noch net, normal kriegt mer doch, wart mol, bin ich jetzt zu weit geloff? Ja. Normal kriegt mer doch von dene Bossseele ach irgendwelche Waffe, oder net? Ich han jetzt aber ach noch gar kee Händler oder so gefunden, wo mer jetzt sagen kennt, ey, wenn ich bei dene geh, dann krieg ich quasi die Waffe. Die Bosswaffe. Jo, und do is jetzt halt wieder der Shit mit dene zwee dumme Trottel do. Ei, ei, ei. Alter, Alter, heit verstehn se überhaupt kee Spaß, hä? Ich aber ach net. Wo der scheen dei Dinger ingefangen ins Kreiz, ne? Ach, ich bin doch weggesprungen. Ich weiß, das Wegspringe is ach nimmi das, was es mo war. Kann ich ach dene Biss blocke? Stopp, mir müsse mo Schlabbertränkche nemme. Jetzt kann ich komme. Nein. Nochmo. Nein. Nochmo. Nein. Mach doch mo den annere Angriff mit deinem dappische Kopp. Oh. Alle weiß, wie ich war, net? Oder zwee Schläg hintereinander gemacht. Ja, du warsch wieder zu eilig quasi. Das gefällt mir jetzt alles noch net so gut. Ach, jetzt geht er zurück. Jetzt hat er Schiss gekriegt, weil er nimmi so viel Energie hat. So. Ich mein, die gewwe 1000, das is ja net verkehrt, aber die sin halt nervig, die Viecher. Und vor allem brauch ich so viel Schläg bei dene. Ja, und jetzt hammer welche. Jetzt bisch du noch net drin und hoscht schon zwee von den Dinger weg. Was soll denn das jetzt wieder gewwe? Ah. Jetzt hätt ich fascht die Druckplatt vergess, aber die löst die nur emol aus. Was ich jetzt wieder e bissel schad find, aus dem ganz einfache Grund, do hinne war ach irgendwie einer, ne? Kenne mer dem irgendwie Hallo sage? So irgendwie, ne? Guck mol, gege de Kopp kann er doch eigentlich nix halle. Alter, is der schon so nah? Oder er sich do durchgebeamt? Wahrscheinlich mache dem die, ach, was e Rotz. So. Wahrscheinlich mache dem die komische Sense ach nix aus, ne? Der kann do einfach durchlaafe, der geht von dene net kaputt. Die sin für den quasi wie Luft. Ja, und jetzt hat er Schiss gekriegt, oder was? Ja, das is schon eng Timing, ne? Also theoretisch geht zwee Schläg, aber das is schon uff Messers Schneide. Do darf dann ach wirklich gar nix schief gehe, ne? Knapp war's, aber es hat gereicht. Und das is jo das Entscheidende. So, jetzt aber. Es is 1500. Ich weiß gar net, wie viel mer aktuell brauche, bis mer do mo e Levelche hochgehe kenne. So, das is jetzt natürlich jetzt so e bissel fies Geschicht, ne? Weil du halt überhaupt net so wirklich inschätze kannsch, wann bisch du fällig und wann net. Vor allem bei dene geniale Hitboxe in dem Spiel. Bissje Gang vielleicht noch, oder? So, jetzt is die Frage, wie viel Platz is do zum nächschte, ne? Kann mer sich do am Bode orientiere, dort wo die Stään abgeplatzt sin, dort wo das Ding durch, geht das? Naja, net ganz, awwer so eh fascht, ne? Ware do net irgendwie zwee? Ach jo, natürlich. Ware do net irgendwie zwee Stick, die direkt hinterenanner ware? Ja. So. Jetzt wäre mer do erscht mol in Sicherheit, nemme mer do mol Schlabbertränkche. Un dann brauche mer hier, glaab ich, gleich de Bowe. Weil do hinne der Trottel. Ach. Wie mach ich denn das jetzt? Dass ich den treffe, awwer dass ich do jetzt net so exponiert bin. Ich han jetzt net getroff, ne? Was is denn jetzt? Ach, doch Scheißdreck. Ey, do is nix zu hole, ne? So, okay. So, kann mer do net noch e bissel weitergehe? So, jetzt, so kennt's gehe, ne? Wenn mer so im richtige Moment so owwe durch. Genau. Des war falsche Moment. Den richtige Moment abzupasse is ach gar net so einfach. Ich will's dir nur mol gesaat han. Awwer mir zieht das jetzt durch, ne? Awwer beim letschte Mol war er dann irgendwann irgendwie einfach verschwunne, ne? Oder so ähnlich. Ah ja, ne? Oder? Wart, ne, do hinne is er jetzt unsichtbar. Noch immer do, awwer unsichtbar, oder was? Ei, das is doch mol fies. Warum is er jetzt unsichtbar? Gibt's denn sowas? Ne? Hauptsach, sei Blitze kann er noch schieße. Ich glaab's hackt. Un ja. Jetzt vielleicht. Awwer warum is denn der jetzt unsichtbar? Is das net e bissel unfair? Ich will mich ach unsichtbar mache kenne. Noch eener, hä? Ah, nee, das war's. Gut. Das is uff jede Fall sehr gut. Weil das do werd schun scheiße genug. Sin mer mol ehrlich. Uff. So, wie sieht's do aus? Ja, viel weiter trau ich mich jetzt net, ne? Das is awwer eng, ne? Reicht das, für do dazwische zu stehe? Ich neige fascht zu nee. Also ich misst wahrscheinlich zwee Stick mache. Awwer reicht das zeitlich? Für do durchzulaafe, das is schun eng, ne? Also das Zeitfenster. Wenn mer do e Roll mache, do weeß ich net jetzt, ob e Roll reicht, für do durchzukomme. Mer misst halt so nah wie's geht an das erschte dran, damit mer möglichst schnell do durchkomme. Awwer bei den Hitboxe is das halt, Glück gehat. Ey, du kannsch jo ach mol 10 Meter weg sin un dann wersch du trotzdem kaputt gemacht. Das is in dem Spiel halt ach möglich. Weil die Hitbox halt mol 10 Zentimeter breit is. So vielleicht, ja? Noch e bissje, oder? So. Gut. Ja, un jetzt geht's sogar. Ah, ja, natürlich. Un jetzt geht's do gar net weiter, sondern do is jetzt nur e Truh. Das heißt, mit annere Worte, jetzt bin ich umsonscht do drin geloffe, oder wie is das? Ah, nee. Was e Glick. Hätt ich mich wieder ufrege misse. Do kommt doch bestimmt ach irgende Sens rausgefahr, oder net? Jetzt eher net scheinbar, hä? Ah, okay, okay. Was is dann jetzt schun wieder los? Ja, danke. Das gschieht grad recht. Warsch du eigentlich schun mol irgendwie an so Kugel? Kann ich mich irgendwie dran erinnere. Jetzt, das Problem is, ich kenn mich jetzt hier so platzmäßig net so aus. Ich weeß jetzt net so genau, wie ich do manövriere kann irgendwie, muss ich jetzt sage, ne? Oh, allewei han ich gedacht, der macht noch e Schlag, ey. Was jetzt halt mol so richtig geil wär, wär mol so Leuchtfeuer, ne? Och, was geht mit dem ab? Uff der anner Seit, der kennt natürlich ach eener sin, mit dem er schwätze kann, ne? Un do scheint jo ach dann e Kugel runnergerutscht zu komme, oder? Also, do geht's hier um de Tod, oder? Ich weiß net, mer kennt vielleicht ach runnerlaafe. Eigentlich wär awwer interessant, wie's do owwe aussieht, ne? Awwer do komme mer net hoch, ne? Es werd schun eng, fer do hochzulaafe. Nee, des kann ich vergesse. Oder? Do is, wart, wart, stopp, stopp, do is se. Ja, gut. Ja, jetzt is natürlich wieder die Frage, kommt do jetzt e Bossgegner oder is des jetzt einfach nur so normali Wand, wie mer se schun öfters hatte? Sieht so aus. Is des ach e Druckplatt, ne? Grad in dem Moment, wo ich weggehupst bin. Shit, ich hatt gedacht, zwee Schläg reiche, awwer ich hab noch drei gebraucht. Ja, irgendwie sin so ganz komische Geräusche am Start. Ich trau mich do jetzt net so rinzugehe. Ja, wenn ich wisst, dass do jetzt irgendwo e Leuchtfeuer is. Wow. Do war doch ewe die Kugel, oder? Aha. Ja, ich weiß net, irgendwie, mer hätt jo natürlich ach so Hoffnung, dass do irgendwo so Ding is, wo mer dann doch dann so Leuchtfeuer hätt, ne? Awwer das is jetzt eher Essig. Das irgendwie so rundlaafe, hä? Kommt awwer dann von do owwe runner, ne? Dann emol um die Eck do. Aha. Ich bin do noch net so davon überzeugt, bin ich jetzt mol ganz ehrlich. Guck mol, do kann mer ringucke, ne? Awwer do kann mer jetzt nix mache, dass mer irgendwo was irgendwie mit em Pfeil abschieße kennt oder so, ne? Das is so e Art Ufzug awwer, oder? Zumindest sieht's so aus, als kennt mer do irgendwie hoch quasi. So, jetzt is jo das Ding do dorch. Das heißt, jetzt kennt ich do hochlaafe. Is jetzt awwer aach nur e Truh, wenn ich das jetzt richtig seh, ne? Awwer nix von Wert sozusagen. Ja, also nix von Wert is natürlich e bissel übertriebe. Mir han jo Truh do, awwer was ich jetzt halt gern gehat hätt, wär, Ort, also Leuchtfeuer. Hartstahlring. Sehr gut. Was macht der harte Stahlring? Verteidigung bei Angriffen. Bin ich jetzt mit dene, die ich grad hab, awwer glaab ich e bissje glicklicher, muss ich sage. So, jetzt is natürlich, jetzt müsse mer also erscht mol warte. So, jetzt, guck mol, jetzt is grad runner, das heißt, jetzt misst das reiche. So, hier sin mer jo relativ safe durchgeloff, ne? So, jetzt do owwe werd's jetzt wieder spannend, ne? Quatsch. Is halt die Frage, ne? Reicht das, fer do hochzurenne? Is das überhaupt worth, do hochzurenne? Do hammer jetzt net irgendwie uff halbem Weg irgendwas, wo mer uns versteckle kenne? Nee. Boah, ich weeß net. Ich dät's jetzt eher net mache, glaub ich. Is awwer die Frage, ob mer hier jetzt so viel besser dran sin, ne? Ach, shit. Ja, eigentlich bin ich schon tot, ich weeß es nur noch net. Hammer hier unne noch irgendwas, wo mer hingeh kenne? Quasi in die anner Richtung, ne, wo die Kugel hinrollt. Das is mer awwer aach e bissje zu jauger, muss ich sage. Ich weeß jetzt halt absolut net, wie ich do jetzt am beschte weitermache soll. Weil ich geh mol davon aus, dass die Kugel so mehr oder weniger Instant Death is, ne? Okay, net instant, awwer fascht. Hat er sich die Nas ingedrickt. Ja. Quatsch. So, do kann ich jetzt awwer aach nirgends mehr sage, irgendwie, ich geh do jetzt rin. Ich hab do irgendwie so ganz fiese Vibes. Ja, do is die Kett annerscht, ne? Das is bestimmt so Mimic. Ne, siehn er das? Die kommt so komisch no vorne, oder? Wie lang dauert denn das, bis so Ding kommt? Vielleicht, dass mer do gegeschlaan und dann vielleicht versuche kenne, direkt do rin abzuhaue in de Ufzug. Okay, der kommt runner. Ich misst quasi warte, bis er owwe is, bis die Kette anzeigt, für wieder runner zu gehe. Ah jo. Ich will mich do jetzt halt net. Oh fuck, nein! Was war denn das jetzt? Also wenn mer jetzt net wieder e halb Johr do anlaafe misst. Ich mein, ich war jetzt natürlich ach dumm, dass ich mich do owwe net wenigstens mol ans Leuchtfeuer gehockt han. Is jetzt net so dramatisch, dass ich mich da jetzt net ans Leuchtfeuer gehockt han. Ich bin schnell wieder dort angeloff. Die 10, oder, ja, sag mol, die Minut, die reißt uns jetzt net raus. Awwer das Bleede sin halt die dappische Schlangeviecher, die ich uffm Weg dort überall han, ne? Weil ich muss die jetzt, die zwee am Ingang mache, dann uffm Weg ware noch zwee, drei, dann der anner mit seinem komische Blitzding. Mer kennt vielleicht mol gucke, ob mer uns irgendwie bei dem Schmied, pass mol, ich hol mer do mol so e paar Seele. Ich mein, das sin net viel, awwer immerhin. Mehr wie nix. Weil dann kennt ich nämlich mol gucke, ob mer vielleicht de Boge e bissje ufflevele kenne. Mir han nur e kleeni Titanit-Scherb un ich glaab e großi. Das heißt, den Boge, ich weiß gar net, ob der mit Titanit-Scherbe uffgelevelt werd oder mit was annerem. Das kenne mer awwer ach am Leuchtfeuer mache, ne? De Langboge. Dass mer halt mit dem einfach e bissje mehr Schade mache. Dann sin vielleicht der een oder annere Gegner, kann ma dann vielleicht wirklich e bissje mit em Bowe bearbeite. Weil, des siehscht, ne, mit dene Flaköcher, des is dann halt schon aach dann eng. Weil ich bei dene komische Schlangeviecher halt so viel Flakons schon, Flakons? Flakons? Flakons schon brauche. Schlabbertränk, des is viel einfacher. Ja, ich weeß jo net, gib mer halt mol e paar. Gib mer mol sechs, was soll's. Öffnet versiegelte Tür inmitten des Waldes. Ach, shit. Ach, 20.000, des is natürlich aach Schnäppche, ne? Ein Schnäppchen is das. Ja, awwer die Dinger hammer jo quasi alle, oder? Do brauche mer jetzt eigentlich nix devon, ne? Na, wo is es dann? Hier. So, un jetzt hammer nimmi genug Seele, oder wie is das? Steht do irgendwo, was das koscht? 200. Ja, ne, mit der Armbruscht wär ich jo eigentlich besser bedient, awwer do kann ich halt net so gut uff die Distanz ziele. Du bisch halt druff angewies, dass du quasi, wie soll ich denn sage, dass de Gegner in ner angemessenen Reichweite is. Un was angemesse is, das is in dem Spiel immer so Geschicht. Ja, ewe ging das, war das richtig geil geloff, ne? Wie ich dann dene eene quasi komplett mit dene dumme Pfeile do gemacht hat. Ja, ne, so viel Glick hot ma halt aa nur eemol im Lewe. Kennt ich die eigentlich? Ah, ne, so weit laafe die net, ne? Sonst hätt ich gesaat, kennt ich die net zum Schmied locke, dann kann de Schmied die jo bumbe. Shit. Der anner hätt jetzt, guck mol, der hat noch immer mehr als die Hälft, oder obwohl, na, sage mer knapp die Hälft Energie. Spring doch! Wie oft soll ich denn noch uff Springe dricke? Ich weiß jetzt net, ob ihr das geheert habt, wahrscheinlich schon, weil die Leertascht is jetzt net grad die leiseste. Awwer ich sag jetzt mol, vier, fünf Mol han ich do bald druff gedrickt. Sage mer drei, vier Mol. Un is er gesprungen? Nee, er is net gesprungen. Warum halten die ach so viel aus? Kann jo jetzt eigentlich net sinn, dass ich noch zu schwach bin für das Gebiet hier. Bin mer eigentlich ziemlich sicher, dass das so mit das nächste Gebiet sinn mischt. Ja. Vielleicht muss ich warte, bis er ausholt zum Schlaen, ne? Das Schwert, ich weiß net, das mischt halt ach e bissel mehr ausdeele irgendwie, find ich. Jetzt net, dass das is jetzt also ach net schlecht, ne? Also mir tun ja ach viele Gegner von de frühere Gebiete quasi one-shotte. Awwer es is halt net so geil. Das muss ma halt einfach sage, wie's is. So, dann hole mer jetzt nochmol de Bowe an de Start. Ja, ich weiß net, normal, Genug Pfeile mischt mer hon, schun wie beim letschte Mol, ne? 150 hammer noch. Ich hatt beim letschte Mol jo einige kaaft gehat. Wenn do wenigstens e paar vun dene Gegner dann äfach mol fortbleiwe däte, ne? Wissen er was? Kenne mer eigentlich ach schun do owwe uff dene druffschieße? Ah, is natürlich sehr weit weg, ne? Deswege kriegt er do jetzt net viel Schade davon. Mei Hoffnung war eigentlich, dass er dann so dumm is un runnerfällt, also zu mir geloff kommt un dann runnerfällt. Sehr schön. Das wär nämlich eigentlich ach schun die Taktik beim erschte Mol gewes, wenn ich ehrlich bin. Wer lebt hier noch? Kann mer do runnerspringe? Alter, is das dann noch de Bossgegner? Ja, do hon ich Bock druff, ey. Wo kommt denn der jetzt eigentlich wieder her? Das hat doch so ausgesieh, als wollt er jetzt wieder do ruffkomme, oder? Irgendwo her, ne? Aber ich sieh ne net. Ja, wenn ich do runnerspringe, bin ich bestimmt tot, hä? Do, ne? Wo kam der jetzt bitte her? Ah, ich raff's net, ehrlich net. Der muss doch do dann irgendwo herkomme sin. Ja gut, wahrscheinlich do owwe runnergesprunge dann oder was, hä? Is ja eigentlich die einzig Möglichkeit, oder? Jo. Gut, dann weiß ich zumindestens, wo ich dann hier hinkomme, wenn ich do unne durchgeh, durch den Gang, ne? So war das jetzt aber ganz praktisch, ne? Der kleine Trottel. Jetzt müsse mer wieder schä langsam mache, dass das net wieder in die Buchs geht. Das wär schun fascht wieder schief gang, weil ich zu früh losgeloff bin. So. So, gut. Kam do aa noch eens, ja. Gut, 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 gut. So. Do is irgendwie aa nix zu hole, ne? Oder so. Welche do jetzt einfach Leuchtfeuer, fertig. Also das muss ich sage, das is in Dark Souls 1 wirklich grotteschlecht gemacht, ey. So wenig Leuchtfeuer un alles, wie's so gibt. Ja, wo is hinne der Held jetzt? Aber der is ja irgendwie net do. Ja, natürlich. Der scheint weg zu sin, oder? Wenn ich jetzt do rausgeh un dann fängt er an, dann krien ich aber Rappelche, ey. Aha, ich glaab, der is runnergefall. Wissen er warum? Ich han 2000 Seele. Den uffm Steg, der gibt 500. Die zwee, wo vorne in dem Thronsaal sin, gewwe aa 500, sin 1500. Un jetzt sin mer schun bei 2088. Das heißt, der is wahrscheinlich irgendwo runnergefall. Also quasi so, wie ich mir das gewünscht hatt. Müsse mer nur uffpasse. Uh, das war knapp. Dass mir quasi net das Gleiche passiert jetzt hier. War hier aa noch eener? Ich glaab schun, ne? Zumindestens war do e Druckblatt. Von wo hat das geschoss? Von hier, glaab ich, ne? Do war awwer irgendwo noch so e Held. Do hinne oder so. Do unne steht eener, ne? Ich weeß net, solle mer mol gucke, ob mer mit dem redde kenne. Der sieht jetzt halt net so aus wie Gegner, oder? Vielleicht saat der jo was Interessantes. Awwer do kommt doch wahrscheinlich dann hier aa Kugel runner, oder? Das sieht doch so aus, als käm do owwe Kugel runner un die tut uns dann ins Kreiz jage. Do owwe is er, siehn er das? Awwer die is jetzt in die ganz anner Richtung. Die kann awwer in beide Richtunge, ne? Alter, ich trau mich echt net. Kann ich mit ihm schwätze? Nee. Also schwätze kann ich net mit dem. Ja, am Ende, mer solle den jetzt gehe losse, oder solle mer den jetzt verdruschpele? Der hat jetzt kee Schwert un nix. Awwer der sieht schon aus wie, ne? Also guck mol, was der für Oberkörper hat. Er sieht eigentlich so aus, als kennt er mit dem schwätze. Wenn do jetzt Leuchtfeuer irgendwo in de Näh wär, dann dät ich das direkt ausprobiere, awwer so is halt immer Scheißdreck. Awwer do kommt hundertprozentig, kommt do noch e Kugel runner. Schwätze kenne mer halt net mit dem, ne? Awwer uff de anner Seit, komm, ich mään, der macht uns jo nix, oder? Vun doher losse mer en mol, oder? Den kenne mer jo noch bumbe, wenn er frech werd, oder? Komm jetzt runner. Schun de ganze Dag Zeit. Is halt ach die Frage, ne, ob mer do rechts irgendwie runnergehe kenne. Awwer das sieht schun steil aus, oder? Do kam do net irgendwann mol Kugel an? Oder is das jetzt irgendwie umgelenkt un die geht jetzt generell immer in die anner Richtung? Do steht doch owwe eener. Do steht doch eener, oder? Ah, jo, steht do owwe eener. Komm halt do runner, dann wär's doch viel eenfacher. Die Frage is, wenn ich jetzt do so stehe, kommt do net doch e Kugel? Das is halt die Sach, ne? Wie viel gibt der? Ah, 500. Es is jetzt, das is jetzt, find ich, das passt eenfach net, ne? Die mit dem Schild un mit dem Schwert, die sin jetzt zehnmol schwerer wie der do, ne? Gut, awwer jetzt mol was anneres. Wenn jetzt gesetzt im Fall, do käm wirklich kee Kugel runner, dann kennt mer jo theoretisch ach mol hier e bissje gucke, oder? Ich trau mich eenfach net. Un guck mol, do rechts is ach so e Ding. Nee. Okay, do komme mer jetzt nimmi hoch. Das bricht jetzt zusamme, oder was, unner mir? Oder die do erwache. Hast du die gebummt, hä? Wahrscheinlich. Ja, husch ganz schön druff, mein Lieber. Do unne Leuchtfeuer, hä? Nee. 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 Och. Schwätz. Oh, ah. Where did you come from? Splendid news, I tell you. Okay, erzähl mol. Was is denn jetzt? Oh, es gibt super Neuigkeite. Ha, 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 ha. Ja, un? Noch net. I've run up against a wall. Okay. A wall, to be precise. Ja. I'm a bit too tough to be outrunning those things. So here I sit in quite a pickle. Okay, das kann ich nachvollziehe. Perhaps we'll have another development. Also, mei Gedanke is folgender. Like a frightened robot. Bah, no chance. My head would Mit Trolle, awwer dann treffe die mich doch aach. Like a, bah, no. Das überzeugt mich net so mit dem Rolle. Also egal, mei Idee is hier folgende. Der Trottel, der hat jo do ewe an der eener Wand gelehnt, ne, als gäb's nix, als so Nickerche mache. Un do hat mer jo vun owwe gesieh, do kann diese Kugel jo aach scheinbar runnerkomme. Also wär jetzt mei Idee folgende. Mir du hier nochmol kurz warte. Mir müsse irgendwas mache un dann rutscht die Kugel dort runner, dann geht die Wand kaputt un dann kann mer do durchgehe. Un das wird jo an un für sich aach zu dem passe, was jetzt unser Moppelche do ewe gesaat hat, oder? Wart, do owwe war nur die Kischt, ne? Ja. Awwer warum do jetzt kee Kugel mehr kommt? Ich mein, mir soll's recht sin, awwer so richtig verstehn du ich's net. Sag mol, do is doch dann aach e Fall, oder? Jo, do in de Mitte, ne? Wenn der käm, ne? Stark. Genau so hatt ich das nämlich geplant. Jetzt is de Kolleg nämlich schun fascht kaputt. So sieht's nämlich aus. Genau so han ich mir das nämlich vorgestellt. Jetzt du mir das muss, stopp, jetzt geh mir mol, rickwärts geh, kenne mer do net, ne? So. Wie war 'n das jetzt noch mol? Hier war mer erscht mol safe. Gut. So, genau. Dann war jetzt hier die Kugel. Das heißt, do müsse mer warten, do müsse mer hinner de Kugel herlaafe. Un was war dann? Weil mir sin jo dann irgendwie gestorb. Ach, do war die, ja, ich weiß wieder. Gut, alles klar. Alles klar. Kann natürlich sin, dass mer die Kugel hier löse müsse un dass dann über die Kugel drüber laafe werd wohl eher net gehe. Die Mimik geht uns jetzt hier erscht mol am Arsch vorbei. Hey, das do wär fascht wieder in die Buchs gang, ne? Die Frage wär jetzt natürlich, soll mer schun mol uf dem Zwischeding aussteie? Hier. Un falls ja, was gibt's do jetzt? Außer wahrscheinlich Schlee. Kommt do de Sensemann? Erscht mol nee. Abgeschloss. Ach, ja. Schlage kann ich do aa net. Wahrscheinlich is das dann irgendwie Abkürzung sunscht wo an, hä? Das Schlimme is, jetzt bin ich vorhin erschtens mol umsonscht gestorb un zweitens mol do jetzt grad umsonscht ausgestiege. Kommt der hoch? Also ganz. Do muss mer ja schun tief durchatme. Also, soll mer die ne Bumbe, hä? Ah, komm, ich hätt schun irgendwie bissel Bock druff, ey. Kann er do schlafe? Ja. Jawohl. Der war gar net so schwer. In Dark Souls 3 war, die find ich sau schwer. Blitzspeer. Ja, kenne mer den gebrauche. Eher net, ne? Is es vielleicht so, dass der Ufzug, der fährt jo theoretisch ach do runner, ne? Kenne mer do vielleicht mit dem, oder? Nee, der fährt nur hoch. Gut, dann geht's jo do jetzt aktuell erschtmol net weiter, ne? Jetzt is halt die Frage, kenne mir do über die Kugel drüber laafe? Ich tendiere hier zu nee. Aha. Kenne mer do unne vielleicht Kugel kaputt haue? Nee, ne? Die hot net irgendwie so Energiebalke oder sowas. Gut, kann natürlich sin, dass du dann irgendwie vorsorge muscht, dass die ganze Kugele wegrolle und dann kannst du do runner und kannst dann do unne irgendwo weitergehe. Das kann natürlich aa sin. Jetzt müsse mer do owwe natürlich uffpasse, dass die uns net irgendwie über de Kopp rollt, ne? Ich deet sage, mir warte dann hier an der Eck mol nochmol kurz, dass die nächst kommt. Und dann versuche mer das nochmol. Ah, ich han do echt Schiss. Okay, das geht aber. Und dann rollt die gege die Wand und dann links runner, oder wie is das? Ja. Gut, das Ding kenne mer uns jetzt schon mol hole. Goldener Schlangenring oder sowas in der Art. Han ich das richtig geles? Hier, erhöht Chancen. Ja, aber nee. So, do gehe. Und dann geht's dort runner. Das sieht aber aach net so aus, als käm mer do jetzt irgendwie. Ja, super, tot. Net ganz. Komm, steig uff. Noch so Ding kann ich net ab. Ich hätt solle Flakon nemme. Aber ich weiß jetzt wirklich net, wie mer do jetzt weitergehe müsse. Do owwe der Ufzug sin mer hoch, do konnt mer net durchs Gitter gehe. Dann unne bei dem Zwiebelmann, do ging's aach net weiter. So, wo sin mer noch gewes? Wenn mer die Brück halt runnerspringe, aber das kann ja aach net Sinn und Zweck der Sach sin. Ich weiß aach gar net, ob mer das überlebe täte. Schwierig, ne? So, komm, ne? Ach shit, de letschte hot net getroff. Ja, wenn du das falsche Timing hosch, ne, und die grad so noh enanner zuschlan, da hosch du halt direkt verlor, ne? Alter, hatte die mich ewe getroff? Ich war doch weit genug weg. Ach, das laaft wieder scheiße, das do. Und ich war schon wieder weggesprungen. Was? Ach, der is tot oder was? Ja, noch zwee Schläg wär das, ne? Dabei hatt ich so kurzzeitig Schiss, dass ich schun die Bricke runnerhupse. Do hatt ich den ewe net getroff. Jetzt han ich halt iwwerhaupt kee, also die Hälft nur noch vun de Flakons. Das is halt nix, ne? Wie immer. So, jetzt war der ee Trottel uff de Brick. Dem dät ich sage, dem tun mer nochmol Pfeilche ins Kreiz jage. Un dem anner Depp do war, das hot beim letschte Mol jo eigentlich gar net so schlecht funktioniert, oder? Ach, weescht, die kenne do ach dann irgendwie mol wegbleiwe, wenn se mol dot sin. Ach, treffe misst mer halt ach. Mer misst halt ach einfach treffe. Er kennt jetzt halt widder do runnergefall komme, ne? Shit. Ich krien do halt kee zwee anne. Also schon, awwer ich muss e bissje. Es is immer abwechselnd. Emol treff ich vorne den, emol hinne den. Das is doch net zu glaawe. Och, hopp, ey. So, jetzt awwer. Komm, noch eener. Nee, es war's schon. Do, pass uff, dann kriegsch den Pfeil hebe. Han ich extra für dich uffgehob. Hoffentlich werd er widder runnergebatscht. Jawoll. 57 Schade. Wie viel der do unne kriegt hot Schade, weeß ich leider net. Gut, awwer mir müsse jo warte, oder? Also net, dass der uns dann do hinnerher geloff kommt un macht een uff de Dicke. Dät ich sage, warte mer druff, ne? Un wenn er dann kommt, un dann kriegt er nochmol scheen mit em Dracheschwert Inlauf verpasst. Er braucht ach lang, ne? Ach, do is er. Was macht der denn do owwe? Guckt der sich jetzt an, ne? Husch. Ja. Aha. Ach, ich bin weggesprungen. Ich versteh das net, warum das Wegspringe manchmol geht un manchmol net. Och, komm grad runner. Do im Flur, wie sieht's denn do aus? So, jetzt dät ich noch so Ding nemme. Wart mol, mir hatte ewe 4088. Ah, den eene uff der Rampe hammer gemacht, ne? Der war jo net so schwer. Der hat 500 gebb, awwer wo kam dann die annere her? Ach, wahrscheinlich hatte mer die mol ingesammelt vun em vorherige Tod. Kann das sinn? Weil ich wüsst jetzt nämlich net, wo mer die sonscht irgendwie herkriegt han sollte. Ich glaab, ich zieh gleich aa nochmol die Kleidung aus, dass der do e bissje agiler is, oder? War hier aa schun eener? Ah, ne, hier war, genau, jo, do war der. So. Das is jetzt widder so Gschicht. Solle mer das eenfach mol nochmol alles ablehe? Wie geht denn das? Gegenstand ablegen. F, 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 F. So, dann is er e bissje flotter unterwegs. Dann is er natürlich aa schneller dot. Oh, fuck, das war knapp. Awwer ich hätt echt so die Hoffnung, dass er dann so vum Rolle her un so, dass das e bissje günstiger kommt jetzt an der Stell. So. Hier war Keener. Do warte unne, der, do warte mer eenfach, do kommt bestimmt, misse mer do was mache, dass do die Kugel runnerrollt, dann macht die do e Loch in die Wand un dann is der do aa fort. Ach, das is noch die Zwischendings, ne? Der is halt schön leicht, ne? Die mischte alle gar so sin wie der. Wär das so halb so wild. So, jetzt muss ich überlege. Mir sin, glaab ich, hier ringang, ne? Owwe ging's hier, glaab ich, net weiter. So, un hier war ach irgendwo e Druckfall. Un dann hammer uns do hingestellt, dass der anner Trottel do kommt. Shit. So hatt ich das net geplant. So. Eigentlich sin die, wenn du jetzt in so nem runde Raum bisch, wo du bissel mehr Platz hosch, sin die eigentlich gar net so schwer, weil du se dann schön umlaafe kannsch, ne? Aber die sin halt total ätzend, wenn du dann uff so em Steg bisch, wo du net so ausweiche kannsch, dann sin die halt total eklig, ne? Ich sag mol, die Idee oder die Frage wär jetzt halt, sin mer in der Lage? Ich guck mol, ob mer do unne an unser Dings drankomme, an unser... War do ach eener? Ich weeß leider net mehr. Ah, nee, do war de Ufzug, genau. Der bringt uns jetzt nix. Das heeßt, was mir mache mischte, mir mischte jetzt uff die nächscht Kugel warte un dann do weiter links runnerlaafe. Nee, do drüwwer laafe, ne? Dass mer versuche, dort an die Seele nochmol dran zu komme. Das werd zwar wahrscheinlich nix gewwe, weil die do mittedrin leie. Vielleicht, wenn mer... Das is natürlich geil, weil er net so bleed is, so Tritte hochzulaafe, ey. So, ihr Leit, ich geh mol grad noch mol was zum Trinke hole. Mir mache do gleich weiter. Ich würd mir die Seele schon gern hole. Mir komme eigentlich schon relativ gut dort hinne an, ne? Aber ich hab halt wirklich noch kee Plan, wie mer do weiterkomme, ne? Naja, kee Ahnung, mir gucke gleich mol. Mache mer also erscht mol e bissje Paus, dass ich mei Getränk uffülle kann. Un ich bin in 10 Minute wieder do, ne? Bis gleich. So, do bin ich wieder. Das Getränk is ufgefüllt, ja. Un, ihr Leit, die Woch hat mich so e Wesp, ne? Die hat mich ins Knie gestoch. Ich hatt kurze Hose an. Do is die in de Hose, also unne in die Hos ringfloh, ne? In die kurze Hos. Un dann han ich das net gemerkt scheinbar. Do han ich mich irgendwie bewegt. Un ich geh mol davon aus, dass die Hos dann die Wesp so gegens Knie gedrickt hat. Do hat sich bedroht gefühlt, hat zugestoch. Un das juckt wie Sau, ey. Das war am Donnerstagowend. Normalerweise dun die Mickestich bei mir so lang net jucke. Ich mein, es is jetzt net dick oder so, halt e bissje rot un dut jucke, aber es is schon irgendwie eklig. Gut. Also, wie mache mer jetzt weiter? Ich weeß es net. Sag ich eich ganz ehrlich. Ich würd jetzt einfach gern mei Seele hole. Das is jo schon schwer genug, aber ich han die Hoffnung, dass se jetzt e bissje weiter owwe leie. Kennte sogar relativ weit owwe leie. Weil 10 Sekunde kann, weeß ich jetzt net, wie lang das dauert, do drin zu laafe un wieder raus. Aber Ja. Nein. Ach, jetzt sin die nur eemol getroff worre, wenn überhaupt. Ah, es is doch Scheißdreck. Ja gut, jetzt is das mit de Seele aach egal. Ah, ich glaab, mir hän schun mindestens 10 Level verdummbeutelt. Ich meen, zwee hätte mer jetzt aus dene Seele net rauskriet, awwer für eens hätt's dann vielleicht grad reiche kenne, vor allem, wenn mer jetzt nochmol dort gewes wäre, ne? Das war jetzt halt dumm, dass der een quasi mich hinnerloff hot, ne? Das hän se schun aach ganz clever gemacht, muss mer sage. Das is schun mol gut geloff. So. Krien ich dann, also wenn e Gegner stirbt, dann krien ich jo so, mei Energieleist werd dann nochmol so e bissje ufgebaut, ne? Passiert das aach, wenn de Gegner so dabbig is un irgendwo runnerfällt? Das war jetzt natürlich selten dämlich. Bin ich ganz ehrlich. Bin ich aach selbstkritisch genug für. Quatsch, nix war's. Ich hatt irgendwie gedacht, vorhin zwee Stick däte gehe. Ja gut, wenn der zurückgeht, kann ich noch Schlabbertränkche nemme. Jetzt is es doch nur eener un es sin doch die ganze Flakons weg, ey. Eigentlich wollt ich zurickspringe un blocke un alles gleichzeitig. Ach, hör doch uff, ey. Ja, scheiße, ey. Gut, jetzt müsse mer awwer nimmi do drunne anlaafe. Die Seele sin jo fort, von doher is das aach egal jetzt. Ich bin jetzt, also wenn ich jetzt net so viel schwätze, dann leit das do dran, dass ich grad am Überlege bin, wo mer do noch hingehe kann. Weil mir fällt jetzt uff Anhieb halt aach wirklich nix mehr ein, wo ich jetzt sage tät, ah, genau, do war jo noch was, dort muss ich noch lang oder do kann ich noch lang. Ach, scheiße. Es is, wenn du halt nix kannst. Du kannst net ziele, kannst net schieße, kannst net blocke. So, in dem Moment kannsch zwee mache, ne? Awwer dann muss ich hier warte. Dann kannsch eener mache, dann jetzt nochmol de zwotte hinnerher. Muss ich widder warte. Dann zack un de zwotte direkt hinnerher. Muss ich widder warte. Das is eigentlich so das Timing, ne? Das is ja eigentlich schon machbar. Zack. Ach, vorbei. Ich weiß net, ich bin eigentlich mitte druff. Kommt do Seitewind oder was? Komm, falle runner, du mer de Gefalle. Jawohl. Tschüss. Das is immer die geilste Taktik. Schieß wo druff, loss de komme un zack, leider unne, ey. Das is einfach die geilste Taktik. Ich kann mer net helfe, das is wirklich so. Nur schad, dass er net sofort umgebrung werd von dene Dinger, ne? Oder von dem Sturz. Das is halt e bissel schad, awwer eigentlich is die Taktik richtig geil, find ich. Un wissen er, was mer jetzt mache? Ich glaab, jetzt tun mer gar net uf dem Podest kämpfe, do warte mer einfach, bis der jetzt so kommt. Un dann gehn mer do unne in de große Raum un dann hon mer do e bissel Zeit, ne? Wenn er dann schlaat, kenne mer um den drum rumgehn, kenne von hinne eckewwe. Oh, der is schon ganz schön flott uf de Bää, ne? So, jetzt komm ich do in die Mitte rin. Das kennt Das kennt schun funktioniere irgendwie, tät ich sage. Was denn jetzt? Mer kennt ach do uff de Vordings gehn, ne? Das is e bissel bleed, weil ich do net so, is halt net eweerdig, ne? Was hot der? Weil er jetzt überhaupt net angegriffe hot? Hot er mich net gesieh oder was? Kee Ahnung. Awwer mir nemme's mit, ne? So kenne mer eh nix. Ja, gut, die nächst Alternative wär halt, mir hupse do einfach runner un gucke, was geht, awwer das sieht halt net so aus, als, ja, ich weiß net, überlebe vielleicht, awwer do wer ich wahrscheinlich e ganze Arsch voll abgezoge kriege, ne? So. Traue mer uns, do derch zu renne? Ja. Mei Mut wird nur einfach belohnt. Fertig. So, wie war 'n das jetzt? Ah, genau. Jetzt kam die dumm Passage noch. Die han ich ja ach so lieb. Knapp. Sag mol, heerscht du grad Musik? Solle mer do irgendwie so drüwwer hupse? Einfach, dass uns die Fall net irgendwann emol noch ins Kreiz schießt, wenn mer net dran denke. So. Ja. Mit dene kenne mer natürlich notfalls ach noch verdruschple, das is klar. Oh, diesmol is er schneller losgeloff, ne? Ach. Stark. Sag mol, han mer jetzt quasi sechs Schläg gepackt, bis die Dings leer war, oder? Das seh ich doch richtig, ne? Ja, das is halt bleed, ne? Gut, der kommt hier vun allee, der tappt hier vun allee druff, ne? Do brauch ich jo gar net so Aktion draus zu mache. Ja, wenn die allee sin, wenn du so e bissel drumherum laafe kannsch, sin die eigentlich net schwer, ne? Awwer das kommt halt net so oft vor. Ja, awwer gut, die einzig Sach wär halt, wenn mer do noch irgendwie do hochlaafe däte. Ah, fuck. So, jetzt folgende Frage. Jetzt, wie funktioniert denn das? Jetzt, mir gucke uns das jetzt erscht mol an. Okay, awwer das kommt jetzt immer gleich Richtung. Immer do drunner. Das heißt, ich kann jetzt ohne Probleme zuerscht mol gucke, wo das hier überall hingeht. So, das is der Weg, wo ich hochkomme. Das heißt, der is jetzt erscht mol irrelevant. Den kenne mer ja schon. So. Hier. Oh, fuck. Do weiß ich jetzt net genau. Awwer uff der anner Seit, wenn der jetzt mir uff de Sack geht, kenne mer ach gucke, ob... Oh, der kommt jetzt hochgeloffe, oder was? Dann scheint's dort jo... Ah, der kommt jetzt do raus, hä? Do is ach e Druckplatt, also wenn er vun do käm, würd über die Druckplatt drüber laafe, wär jo grad gar nix, ne? Der anner Seit, die löst er dann jo ach erscht aus, weil do sin jo die Dinger, ne? Kommt der überhaupt vun do? Net, dass er jetzt vun hinne angehupst kommt. Wie dem auch sei, wenn mer jetzt hier runnergehe däte, Un dann is das do unne der Trottel, der an de Wand hockt, ne? Un Wo is der Ufzug oder was? Alter, han ich do vorn die Trepp überseh oder was? Das hätt ich ja alles kenne viel einfacher hon. Ach, hör doch uff, ey. Ey, do kennt ich mich jetzt wirklich ufrege. So, was mit dem anner Held, kommt der jetzt noch oder hat er ufgebb? Is gar kee Bricke rüber. Ah, doch, do owwe. Ja gut, ich weiß jetzt aa net, wenn net, geh mer halt derch. Mir wisse jo theoretisch, wie mer do relativ gut hinkomme un aa relativ einfach. Also ich deet sage, wenn mer schun mol do sin, dann du mer einfach do owwe mol diese Kugeldings einfach mol rummache uf die anner Seit. Wart, bevor ich das jetzt mache, muss ich abwarte, net? Ah, uf der Seit kommt se runner, gut. Un die muss quasi net hier hin, sondern in die Richtung hier. So. Abfahrt. So, jetzt macht das 100 Prozent unne die Wand kaputt. Ja, die Wand is jetzt kaputt, ne? Jetzt warte mer noch, bis do unne der aa noch kaputt is, dann kriege mer noch die 500 Seele. Noch e Kugel. Un tschüss. So, un dann sin mer mol ganz bleed. Dann drehe mer einfach das ganze Ding noch eens weiter ins Niemandsland. So. Der macht jetzt awwer net irgendwie die Brick kaputt, ne? Das fällt jetzt einfach ins Nichts, hoffentlich. So, vorwärts. Also Vorsicht. Do unne würd ich sage, do gehn mer jetzt erscht mol net hin. Sondern mir... Wo war das? Ne, hier aa net. Ah, do war's. So. Dann gehn mer jetzt do owwe mol lang un gucke mol, wo's dort hingeht. Weil es interessiert mich halt. Un, Alter, das is awwer fies. Alter, is das fies. Un das knapper geht's jetzt weg, nimmi. Ach. Is so genug Platz? So. Also wenn du so um die drum rumlaafe kannst, dann sin die eigentlich relativ gechillt zu mache. Was is denn das? Gut, do kennt ich jetzt runnerhupse. Awwer dann geh ich... Was geht do hinne noch ab? Ja, natürlich is do aa noch einer. Ach jo, ich weiß ja aa net. Kommst du grad do vor vielleicht? Das... Ach nee. So. Fuck. Komm, jawohl. Drecksviecher, ey. Dass do wenigstens mol so fucking Leuchtfeuer anemache däte irgendwo. Große Scherbe. Ich weeß leider net so genau, für was die große Scherbe gut sin. Ich versteh net, die Treppe kann er doch aach gehe. Do hätt er doch jetzt kenne den eene Schritt do mache für... Hä? Kommst du dann jetzt her? Arschloch, ey. Team grad recht, wissen er das? Er sich so dumm do in die Ecke rinstellt, nur für mich zu eiere. Shit. Er is trotzdem dumm, hat er gege die Wand geschoss, ne? Un er is gesieh. So. Do is nix, ne? Wissen er, was aach geil wär? Wenn mer do jetzt quasi irgendwo diese Dinger do abschalte kennt, ne? Ach, do owwe wird's. Geht's do owwe dann zum Gegner? Weil do is so e Nebelwand, ne? Reicht das? Ah, Glick gehat. Puh, do kenne mer do dazwische stehe, was meene? Das werd eng, oder? Nein! Komm, gib mer doch bitte einfach e dummes Leuchtfeuer, bitte. Hä? War's das jetzt oder was? Och, hopp, ey. Wo geht's do hin? Ich han halt echt Schiss, dass das Bossgegner is. Awwer mit zwee Flakons brauch ich das erscht gar net probiere halt, ne? Was is denn das? Is das e Riese? Och, hopp, ey. Wo schmeißt denn der die Kugel anne? Okay, der tut's nur umsetze, oder was? Ja, do sin halt so komische Ritter am Start, ne? Ich glaab, uff die han ich jetzt aach kee Luscht, ne? Jetzt kommt der do hochgeloff. Kommt der mir jetzt so richtig schnuckeloff oder tut er wieder uff de Hälft vom Weg de Schwanz entziehe? Oder is er mir gar net nogeloff komm, sondern is sunscht wo annegeloff? Alter! Was war denn das? Hä? Ey, was passiert denn hier? Überall, wo ich stehe, werft er so scheiß Dinger an, ey. Und vor allem wer? Nee, do hinne is aa so fucking Ritter, ey. Mir geh scheen nochmol zurick. Das is mir jetzt echt e bissje zu gfährlich, die ganz Gschicht hier. Bin ich jetzt ganz ehrlich. Noch e bissje, oder so vielleicht. Jetzt müsse mer nur gucke, dass mer do wieder zwischedrin stehe bleibe. Vielleicht noch e Schritt. So. Kenne mer vielleicht das so abkürze? Sin mir dann do rin und do hinne hoch oder sin mir hier in der Eck hoch? Weil wenn ich jetzt quasi so do runner hupse kennt und dann direkt uf die richtig... Guck mol, wie der do steckt. Guck mol, wie er in der Wand steckt. Ach, wie lustig, ey. Gut, ich mein, do kann ich ja aa noch irgendwo runnerhupse. Das dät mer aa überlebe, awwer ich weiß dann halt net, wo ich dann bin. Okay. Wo bin ich? Sin mer dann wieder direkt ganz am Anfang? Wappenring, ruhender Drache, was macht der? Verursacht keine Geräusche. Das is natürlich aa net schlecht, ne? Ja, mol gucke. Überleg ich mir mol. Also in Elden Ring hatt ich den, aa lustig, ne? Heißt Elden Ring, do gibt's awwer kee Ringe, sondern Talismänner, Manne, wie auch immer. Awwer was ich sage wollt is, do hatt ich jo diesen Talisman, dass ich kee Dings verursache. Ja, und wo muss ich jetzt hin? Kann ich do hier druff hupse? Geht das? Ah, das is awwer schon knapp, oder? Mit dem Sense-Ding do. Naja, wenigstens bin ich uff die richtig Seit. Oder? Ja, okay, awwer die muss ich jetzt noch emol nemme. Ja, awwer wenn ich die jetzt noch emol genomm han, dann wär ich jo in dem Loch in de Wand und dann kennt ich do doch durchgehe, oder? Also mer muss sich do schon konzentriere, ne? Also wenn ich jetzt net so viel schwätze, sehen's mir nach, awwer ich muss hier echt mich grad konzentriere. Damit ich hier net, hatt ich die net ausgelöst in dem Gedanke, dass mer do dann irgendwie net aus Versehen mo, net? Ich mein schon. Vielleicht kriege mer do Leuchtfeuer. Danke. Für was auch immer. Ich han do irgendwie so das Gefühl, als wär das do irgendwie so e Art Fall oder so. Das is jetzt wieder die Sach, ne? Wenn ich do jetzt durchgehe. Mir gucke se erscht mol, ob mer hier vielleicht Und jetzt? Okay. Ja, awwer ich weeß net, war's das jetzt? Und dodevor han ich jetzt die ganze Aktion gemacht mit der dabbisch Kugel do, oder was? Oder gibt's do irgendwie noch Leiter oder irgendwas? Ja. Gut, do runnerfalle losse is do jetzt ja eher Essig, oder? Ich mein, do unne hockt der anner do rum. Do is hier wohl in irgendeiner Eck. Ach, das sin zwee von derer Sort, hä? Ja gut, do han ich natürlich ganz viel Luscht druff. Was anneres wär das jetzt natürlich, wenn die Brick do kaputt wär und die Stään, die do runnerfalle und die annere zwee do unne kaputt mache, ne? Awwer do muss doch irgendwas sin, oder? Also das kann jetzt net sin, dass ich die ganze Uffriss do gemacht han für die Heldeseel do, oder? Es kann's jo wohl jetzt net sin. Kann ich mit dir schwätze? You seem quite lucid. Ja. I am Logan. Okay. I'm a bit cooped up. Ja. I have a bright idea. Suppose you set me Und dann? I'm old and empty-handed, but I could repay you with knowledge. Okay. This place is melting my mind. Jo. Also ich tät dich schon rauslosse. Ich bin nämlich en netter Mensch. Is do ach irgendwo noch eener drin? Do is nix mehr, ne? Kann ich jetzt nochmol mit dem schwätze? Oh, heavens. Thank you. I'm saved. And I'd love to resume my travels. But I must log a few things first, and I owe you a favor. Bin etwa schuldig. I will return to Firelink Shrine. Speak with me there, so that Ja, ich mein, ich bin jetzt halt net so der Magier, ne? Awwer Oh, hello. Don't mind me, I'll be along later. Bisch du sicher? Du kannsch mer ruhig noch e bissel helfe. I'll be along. Bin ich jetzt nur hier gewes, um den Magier freizulosse, oder was? Also kee Ahnung, ob das jetzt so is, awwer wenn, dann muss ich halt sage, jo. Hockt der anner Held noch do unne? Nee. Do hinne in die Eck, do wollt ich awwer ach noch rin irgendwie, ne? Kann mer do vielleicht von do unne hochkraxle? Wär mir das awwer do net uffgefall beim letschte Mol? Do kennt ich mich dran erinnere, tät ich sage, wenn ich do hochkraxle kennt. Nee, ne, das geht net, du. Awwer wenn mer do owwe druff sin, kenne mer uns hier runnerfalle losse. Komm, ich nemm mol so Ding. Mer weiß jo nie. Un dann kann ich do widder zuricklaafe. Solle mer das mol ausprobiere? Nur die Frage, wo losse mer uns dann runnerfalle? Das misst jo dann eigentlich hier irgendwo von der Trepp aus sin, ne? Awwer das is schon hoch, oder? Ja, es hat awwer geklappt. E Schottel, ja. Wär ich un dene ganze Uffriss dann für e Schotel. Oder Schottel, oder wie mer das Ding auch immer nennt. Hätt ich ach druff verzichte kenne. Ich brauch's nämlich net. Gut, do geht's aach eher in de Dod. Weil jetzt wär mer do unne jo eigentlich so weit durch, oder? Das heißt, mir müsse tatsächlich owwe uf die Burg. Ich komm do aach nicht drüber hinweg, dass do jetzt nirgends e Leuchtfeuer sin soll. Wow. Resettet die sich irgendwie mit der Zeit, nur e halb Stunde oder so? Alter! Ich hab doch das Ding umgestellt. Warum kommen die jetzt doch wieder do runner? Und warum is denn do jetzt wieder e Gegner? Ich hab mich an kee Leuchtfeuer, nix gehockt. Do stimmt doch was net. So, wie war denn das jetzt? Do war irgendwie so klää Treppche, wo ich vorbeigeloff bin. Oder is das quasi so die Standardposition? Aber warum soll die jetzt wieder zurückgeh? Ich hab mich ja an kee Leuchtfeuer, nix gehockt. Das kann doch net sinn. So, und jetzt müsste die jo wieder do runnerrolle, wo Richtung Brick, ne, wo se in de Abgrund falle. Ja. Ich bin jetzt echt am Überlege. Also hier war jo irgendwie aach noch so Zaubertyp, ne? War ma do schon drin? Oder sin ma do herkomm? Nee, do sin ma herkomm, ne? Okay, also do sin ma herkomm. Genau, do hinne war dann. Wo kommt die dann jetzt schon wieder her? Ich hab das doch jetzt ewe erscht umgestellt. Also so langsam krieg ich do aber, zweifel ich echt an meinem Verstand, du, ey. Bin ich dumm oder was? Normo. Wer stellt denn das immer wieder zurick? Muss doch irgendeiner mache, oder net? Ja gut, das hat die jetzt kee Wert. Ich mein, ich muss jetzt zurick mich mit dem Heimatknoche zum Leuchtfeuer teleportiere, dass ich Dings, aber das kann's doch net sinn, du. Ich würd den uscherisch Mechanismus gern ausschalte. Ey, ich schon halt jetzt Schiss, ne, wenn ich jetzt runnergehe. Mich würd halt interessiere, wie ich do unne zu dem Knilch noch komme. Stell mich mol do an, ne? Dass wenn mer do owwe vielleicht die Kugel sieht, dass mer do gleich mol schneller rin kenne. Ich hab do jetzt halt echt Schiss. Awwer ich weeß halt ach net, kenne mer do aus irgend so em Fenschter runnerspringe? Alter, das is mir echt zu riskant. Das mach ich net. Der muss mich emol mit seinem Blitz treffe, do bin ich im Arsch, ey. Kä Ahnung, ey. Muss ich halt de ganze Shit widder mache. Also net ganz, awwer ich weeß jetzt grob, was ich wie wo mache muss oder kann, awwer ich mään, do muss doch irgendwo so dabbig Leuchtfeuer sin. So. Ja, do war de grüne Balke widder, ne? Is halt schun scheiße mit dem grüne Balke. Ach, an den han ich net gedacht. Ich mään, der war jetzt kee Problem, awwer schun halt trotzdem net dran gedacht. Ja, ich weeß halt net. Soll mer irgendwie vielleicht noch e Level mache? Awwer mir brauche halt do irgendwann emol die 20.000 Seele fer. Ich weeß halt ach iwwerhaupt net, ob das fer e Level reicht. Ich mään, mir wäre schun so bei 8000. Dann tät's eh net reiche. Gut, mir han jo noch so e paar Seelepäckcher. Also vielleicht kennt mer doch eener mache, oder? Mir hocke uns do erscht mol hin. Un dann, jo, 8000 knapp. Das heißt, was han mer dann do jetzt am Start? Große Seele, ehrenwerter Ritter. Oh, ach, oh, oh. Alter, vielleicht komme mer dann doch uff die 20.000, oder? Wie viel gibt denn das Ding noch? Yes. Sehr schön. Hammer noch was? Was hammer dann eigentlich von dem komische große Vieh do, von der Mimik kriet? Ich hatt doch do ach so Seele uffm Bodde gelege, do han ich jetzt ach do keen gesieh. Also, Kolleg. Gebt mer jetzt mol dene dabbische Schlüssel do. So, un als nächstes gehe mer, Waffe. Aha. Ah, okay, was kann ich do jetzt umwandeln? Ach, Blitzspeer kann ich uff e Speer plus 10 umwandeln, okay. Ja, awwer gut, das is jetzt eher net so clever, oder? Weil wenn er das mol gesieh un der Blitzspeer, der hat schun 144 plus 144. Das war ja dann irgendwie deutlich besser, ne? So, un jetzt hole mer uns noch. Jetzt repariere mer zuerscht mol die Ausrüstung. So. Ja, mir repariere einfach mol alles, was geht. So, un dann Gegenstand kaufen. Un zwar kaufe mir jetzt nochmol e paar. Holz, Standardpfeil 45, der Holzpfeil 35. Das heißt, ich tät dann Standardpfeile hole, oder? Die mache mehr Schade wie die Holzpfeile. Sin ach e bissel teurer, aber das wär jetzt net so schlimm. Kloppe mer alles raus. Die koscht 2000, do hole mer die mo. Un dann hole mer vom Rescht Standardpfeile. So. Don't get yourself killed. Ja, geil, oder? Jetzt is die folgende Frage. Geh mer jetzt do owwe weiter oder geh mer jetzt do unne im Wald die Tür uffmache? Mich würd halt jetzt zumindest mol interessiere, wo's do unne hingeht dann, ne? Is das überhaupt de richtige Weg für dorthin? Oder muss ich dann wirklich dort hoch? Nee, ich mein, das hier wär de richtige Weg, genau. Ja, ja, das is de richtige Weg, gut. Jo, kee Ahnung, ich weeß halt net, wo's do hinne jetzt weitergeht, ne? Is halt die Frage, ob's jetzt net cleverer gewes wär, dort hinne weiterzugehe. Plündern, klar. Weil, also ich weeß halt jetzt net, ob's vielleicht cleverer gewes wär, wenn mer einfach das in Level gesteckt hätte, ne? Also Stärke, Geschicklichkeit, Vitalität oder wie das so heißt, was auch immer. Einfach, damit mer an der ei oder annerer Stell vielleicht e bissje mehr Schade verursache. Ich mein, grundsätzlich, also hier das Gebiet, do komme mer ja eigentlich schon ganz gut durch, ne? Zwee Schläg sin die fort. Ja, was willsch mehr? Zum Beispiel hinne die Tür uffmache. Aber Tür im Wald, das misst jetzt eigentlich dann funktioniere, oder net? Ja. Jetzt is natürlich die Frage, wo sin mer jetzt? Ja, es is jetzt aber net irgendwie einfach nur dumme Abkürzung für irgendwas, oder? Do unne in dem Gebiet, do war ich jetzt noch net, ne? Was kommt do für einer angeflitzt? Was tut denn do so komischer Krach mache? Aha. Ich hatt doch es Schild owwe, oder net? Ich weiß net, soll ich jetzt wirklich do unne weitergehe? Ich hab halt wirklich jetzt kee Plan, was jetzt quasi de sinnvollste Weg is, ne? Ich tät halt jetzt gern zu diesem Anor Londo oder wie's heißt, komme, damit ich dann dort den eine Gegner druschple kann, damit ich beame kann. Oder reise kann. Aber, kee Ahnung, wo das is un wie ich dort hinkomm. Wahrscheinlich wer ich dann schon durch diesen, wo ich ewe war, durch diese Burg müsse, dass ich dann dort dann ufschlan. Aber, jo halt, ne? Kee Ahnung. Wie ich dort hochkomm, weiß ich aa net. Ach stimmt, do war ja ach noch welche. Shit, do hab ich nicht mehr dran gedacht. So. Gut. Mache mer jetzt. Gehn mer wieder do hinne an. Setze mer uns vorher noch emol an das Leuchtfeuer, jetzt einfach nur, um dene kleine Balke do noch emol uffzufülle. Aber eigentlich lohnt sich's jo net, oder? Irgendeiner kommt doch do jetzt schon wieder angerannt. Warum kann ich da net springe? Ich han doch volle Dingens gehat. Och, hätt ich mich nur angehockt, dann. Ich han gedacht, jo komm, da kommen die Gegner net wieder, aber ich han jetzt wieder net dran gedacht, dass ich dann hier wieder am Arsch der Welt rauskomme. Wer hat denn sich das überlegt, ey? Dass du dich erst beame kannsch, wenn du in dem komische Kaff dort warsch. Und dann alle, keine Ahnung, 20 Kilometer, ey, Leuchtfeuer. So, komm, hopp, mach. Vor allem hasch du dann do so Gegner, die, jo, die sind jetzt halt keine Herausforderung mehr. Ich mein, die ware wahrscheinlich schon vorn, also das letzte, also wie mer das erschte Mal durchgegangen sind, wahrscheinlich auch schon nervig. Kann ich mich gar nicht mehr so dran erinnere. Weil ich glaub, so richtige Herausforderung war die do auch schon net. Also ich weiß jetzt net mehr genau. Aber do war die, glaub ich, auch schon relativ schnell mit ein oder zwei Schläg fort, ne? Kam do auch noch einer? Nee, ne? Dann hocke mer uns dort jetzt halt an, ne? Steige mer wieder uff. Dann komme mer do wenigstens raus. So, und der muss do jetzt do irgendwie angeschlappt komme von do hinne. Alter. Ich muss zuerscht hinne den Zauberer kaputt mache, der geht mir echt mehr auf de Sack. Zauberstab hab ich auch noch kenner, ne? Hätt mer vielleicht sage kenne. Hätt mer vielleicht sage kenne, er kennt dann de Zauberstab auch benutze, ne? Ach, wie viel von dene Drecksviecher gibt's da? Das gibt's doch gar net. Es interessiert mich aber trotzdem, was es da überhaupt noch so gibt. Aha. Ja, do renne mer immer weg. Fertig. Nein. Sackgass. Ah! Nein! Nein! Fuck. Aua! Spring mir doch net uff de Deez. Hallo. Nee, gucke uns jetzt mol e bissje um, do. Ah, okay, jetzt sin mer irgendwie uff de anner Seit, ne? Okay, do kenne mer runner. Un was is das do? Pilze, okay. Do hinne, Wasserfall. Guck mol, die sieht doch eigentlich voll lieb aus, ne? Aber mir wisse jo, wie das hier in Dark Souls is, do is net viel lieb, ne? Gut, hier is aach, do geht's jetzt aach erscht mol net weiter. Gut, do kennt mer wahrscheinlich sich irgendwie runnerfalle losse, ne? Mer kann awwer wahrscheinlich ach do vorne äfach de Weg runnergehe. Awwer wahrscheinlich kann ich die Tür eh noch net uffmache, oder? Ich meen, ich hätt jo eigentlich äfach, also de Weg zu diesem Anor, Andor, wie auch immer, Londo-Ding, den hätt ich gern. Un ich hätt gern owwe in der komischer Burg e Leuchtfeuer. Das sieht so no Boss-Arena aus, ne? Ach, das gefällt mer alles net. Du gleich wieder Tote uffsteie. Och nee. Ja, jo. Ja, kä Ahnung. Wie mache mer den, ne? Alter, ich bin gesprungen. Nee, ich will net zurück. Ich will jetzt hier schon emol gucke, ob mer dene net vielleicht doch packe. Warum hab ich denn eigentlich das dumme... Ja, es is in Ordnung jetzt. Wo, ich sieh mich noch net emol. Dass der halt ach immer wart, bis ich grad es Schlabbertränkche mir rinpfeif, ne? Gut, awwer der is halt vielleicht ach noch e Nummer zu groß für uns, ne? Awwer jetzt weeß ich, dass do hinne zumindeschtens mol noch so Bossgegner is. Do werd dazwische schon ach noch irgendwas sin. Awwer, jo, sag ich mol, die sinnvollere Weg wär jetzt dort owwe lang zu laafe, ne? Denk ich. Weil do hab ich jo gesieh, dass ich, sag ich mol, do owwe mir deutlich weniger schwer du wie jetzt do unne, ne? Un dort kommt mit Sicherheit ach de Bossgegner. Geh ich mol davon aus. Also kann jo net annerscht sin, dass dort owwe dann irgendwann de nächschte Bossgegner kommt. Die Frage is halt, wo. Un vor allem, bevor do de Bossgegner kommt, brauche mir do einfach Leuchtfeuer. Es kann natürlich sin, dass das do jetzt irgendwie wieder hinner so ner unsichtbarer Wand, oder also eigentlich is se jo sichtbar, awwer hinner so ner Fake-Wand versteckt is. Das kann natürlich ach sin, ne? Awwer ich kann jetzt ach net jed Wand abkleppere. Oder net? Das wär schon e bissel heftig, tät ich sage. Wie viel Pfeile hab ich denn eigentlich? 138, ne? Das war ach schon mol mehr, ne? Ja, jetzt hab ich umso mehr das Gefühl, als hätt ich besser die 20.000 Seele in irgendwie Level investiert. Bin ich jetzt mol ganz ehrlich. Och, Scheiße. Es hat nur eener getroff. Es is echt bissje bleed. Ich derf de jetzt nur eemol schlan. Zack, vorbei. Knapp war's, knapp war's. Och, ihr Trottel, ey, wenn ihr fortlaafe. So, komm her. Wow! So großer Sprung han ich von dene noch gar net gesieh. Gut. Jawohl. Hat der wieder net getroff, der Trottel. So. Muss ich halt, wenn mer die Sense aa noch abschalte kennt. Muss ich halt eigentlich wieder ganz ruff, ne? Un ich muss wieder do owwe die alle gar. Sa mol, war ich do net aa schon? Ja, wahrscheinlich do net, ne? Ach, eigentlich weeß ich doch, dass du do jetzt net schieße kannsch. Eener, noch eener. Warte, jetzt. Un de nächste. Warte. Jetzt un de nächste. Warte, jetzt. Un de nächste. Sehr schön. So, was geht mit dir ab? Werd er runnergebatscht? Jawohl. Och, nur umgeschmiss. Noch emol. Komm, noch emol. Jawohl. Ach, von der Exivia durchgelaufe is, hä? Komm, do runner, do kenne mer e bissje danze gehe. So. Gut. So muss das laafe. Fertig. Dann müsse mer jetzt gleich nur uffpasse, wie das jetzt mit dene dappische wie das mit dene dappische Kugel is. So, beim nächschte Mol kenne mer das. Jetzt die nächschte Sach is, mer kenne uns natürlich ach irgendwo runnerfalle losse, ne? Zum Beispiel kennte mer uns jetzt wahrscheinlich uff die Ebene falle losse, oder? So. Genau. Tschüss. So, do owwe gibt's jetzt awwer aa nix, ne? Gut, das is natürlich jetzt insofern e bissje ungünstig. Jetzt wär jo quasi die Geschicht, jetzt müsst ich mich jo ganz runnerfalle losse, wo die zwee große Gegner sin. Do han ich natürlich jetzt aa. So, wie soll ich denn sage? Ne? Das is natürlich halt so Geschicht. Was halten die so aus? Was machen die so? Ja, is schon viel, awwer do wäre unser Pfeile net reiche, ne? Oder? Steige die irgendwann mol uff? Ja gut, das ziehe mer jetzt durch, oder? Zumindestens mol bei dem eene, wenn unser Pfeile reiche. Eigentlich hatte mer ja relativ viel Pfeile, ne? Awwer die halte natürlich aa viel aus. Mei Pfeile mache natürlich net ganz so viel Schade, awwer die han halt aa kee Kopf, oder? Dass mer sage kenne, komm, mer schieße de Kopf rin. Awwer uff de annere Seit, die han jo jetzt schon, wie soll ich denn sage? Also gleich is er tot. Also es dauert noch e bissje, awwer. Guck mol, dut der do unne den anbete oder verwunnert er sich, warum der so zapple dut? Oder warum der so viel Pfeile im Kopf stecke hat? Wo die Pfeile herkomme? Kennt sich umdrehe un sei Blitze uff mich abfeuere, das tät jo aa gehe, ne? Macht er halt aa net. Guckt er liewer zu, wie der anner Pfeile in de Kopf gejagt kriegt. Oder in de Hals. Noch eener. Wie viel gibt der? 2000. Kann mer doch, tät ich doch sage, das hat sich doch gelohnt. So, un jetzt wär awwer do jo aa noch irgendwie eener, oder? Hat gedacht, do ware doch zwee. Guckt der mich an oder wo guckt der an? Warum treffst du da net? Bisch doch ach ein Trottel, ey. Dann treff doch ach mo. Gut. Gut. Schad. Pfeile han ich jetzt natürlich vergeudet. So, awwer do ware doch zwee von dene Vollidiote. Is der anner do unne drin oder was? Ich han jetzt aa kee Luscht, mich do jetzt runnerfalle zu losse. Un do kommt mer der anner nochher ins Kreiz gehupst. Ich bin mir halt echt sicher, dass do zwee ware. Un Flakons han ich halt ach kee mehr. Der is bestimmt do unne dann drin, oder? Ja. Wacht der uff? Erscht mol net, ne? Das heißt, ich kennt jetzt uff jede Fall mol hingehe un das Teil hier hole. Dämonentitanit. Bin mir net so ganz sicher, wofür ich das gebrauche kann. So, un jetzt is die Frage, lohnt sich das jetzt so zu versuche, do hinne, oder du mer eher mol zuerscht hier gucke? Ich würd sage, mir gehe se erscht mol do hoch gucke, vielleicht kann mer do irgendwie Abkürzung oder sowas freischalte. Dass mer dann vielleicht noch mol kurz ans Leuchtfeuer gehe könnte. Dricket mer bitte die Daume, dass do irgendwie Leuchtfeuer oder irgendwas is. Oder Abkürzung, irgendwas. Einfach nur, damit's net minder so nervig is. Aha. Greift er mich an? Och, ajo, greift er mich an. Hehehe. Ich sag mol so, ich hoff mol, dass er die Leiter net runnerkommt. Is ja e bissel groß dafür, oder? Weil ich würd gern mehr hochgucke, dass ich seh, wo der rumlaaft. Kee Ahnung, was mache mer denn jetzt? Warte mer jetzt? Bis der wieder de Abgang macht. Die Frage is halt, warum hat denn der mich überhaupt gehört? TP von gefallenen Gegnern. Keine Geräusche. Guckt der noch immer in die Richtung hier? Woher weiß denn der jetzt, dass ich do owwe bin? Es hat doch geheiße, ich mache kee Geräusche mehr. Ich han do echt Schiss. Ich mein, was mer natürlich aa mache kennt, mir versuche einfach an dem vorbeizurenne. Aber es hat kee Wert, mir brauche halt einfach Ort der Gnade, also Leuchtfeuer. Un wenn mer do keens finne, dann han mer halt echt e Problem. Ja, natürlich, do gibt's jetzt nur der Riese, sonst gibt's do nix. Einfach nur der Riese. Was jetzt? Was war denn das für e Aktion? Wenn ich das frieher gewuscht un gesieh hätt, hätt ich mir vielleicht überlegt, nochmal was anderes zu mache. Kannst du den jetzt bitte einfach mal anvisiere? Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Seid doch net immer so überzwerch. Er hat doch ewe so diesen komische Move gemacht, wo er so ganz abgang is un dann deno Päuste gebraucht hat. Ach, fuck. Genau den han ich gemeent. Ja, jetzt bin ich halt in de Fall, ne? Jo. Was hast du? Grauer Brocke. Ah. Kenne mer an der Kett irgendwie ziehe? Schad, ne? Ja, aber was hat denn das jetzt gebrungen? Also ich mein, es is ja immer wunderbar, dass du mo do mo in die Eck geh kannst un findest was, un dann gehst du mo in die anner Eck un dann findest du halt aa was. Klar is das schön. Aber jetzt quasi dann irgendwo Ecke hinzubaue, einfach nur damit mer dort de Gegner hat, das is halt irgendwie, ich weiß net, ich find das, ja, unbefriedigend, das is noch net emol das richtige Wort. Ich find das halt einfach, keine Ahnung. War so Lückefüllermaterial oder was? Wenn's do wenigstens jetzt mol irgendwie Abkürzung oder was gewes wär, ne? Nix. Un sowas versteckst du dann hinter einer unsichtbarer Wand oder hinter einer zerstörbaren Wand, muss mer ja eigentlich eher sagen, wo du dann denkst, ach geil, jetzt, ne? Aber nee. Un du hasch jetzt halt ach noch net emo, dass du sahn kannsch, ei geil, ich han jetzt e Abkürzung freigeschalt oder so, ne? Jo, ich mein, es hot jetzt halt kee Wert. Ich muss jetzt dort hinnerlaafe. Kann ma eigentlich in Dark Souls 1 ach irgendwie umskille? Jo, kee Ahnung. Also, dass ich quasi, wenn ich dann merke, ach shit, für die Waff wär jetzt die Verteilung besser, dass ich die dann nochmo umbaue kann, geht das dort ach? Weil in Dark Souls 2 geht das hier uff jede Fall, in Dark Souls 3 geht das, glaub ich, ach. Un in Elden Ring geht's uff jede Fall. Wo is denn do die Druckwand? Warum is denn die jetzt ausgeschalt? So. Ne? Jetzt is die Druckwand uff, also der Druckknopf uff emol weg. Wo is denn der anne? Naja, is mir egal. Das hot jetzt ewe nur der eine do reagiert un der annere Trottel do net. Soll mir recht sin. Dann kann ich nämlich schää vun hinne. Ah, wissen er warum wahrscheinlich? Weil ich jetzt den Ring anhon, wo ich lautlos bin. Das heißt, do werd mich der eine net gehert hon. Un der anner hot mich halt gesieh. Das hot doch jetzt eigentlich mo erfreulich gut geklappt, ne? Jetzt is halt nur die Geschicht. Ah, jetzt muss ich halt owwe den aa wieder mache, ne? Das is halt das Bleede. Jetzt hommer de bessere Spot. Jetzt zieh mer nämlich net 16 oder 17 ab, sondern 27. Was ich mir jetzt aber natürlich net leiste kann, is, dass ich hier jetzt mega viel Pfeile verschwende. Aber ich muss halt mo mindestens so viel verschwende, dass ich dene do fort krieche. Weil die Hoffnung wär nämlich, dass mer do unne den eine Gegner aach noch mit Pfeile malträtiere könnte. Aber die 50 Pfeile reiche net, ne? Ich glaub, bei dem eine, obwohl. Grad so, aber mir hon jetzt, glaub ich, kee 50 mehr, ne? Is ja schon runner. Ach, du bisch doch aach e Held, ey. Der passt aach net uff, der Kerl, ne? Jetzt muss ich wieder warte, bis der de ganze Weg do hochgeloff is, do runnergehupst is, damit er sich sei Schlee abhole kann. Kenne mer, wo is dann der annere do unne? Den eine hommer jo kaputt gemacht. Un der anner, der steht do hinne. Eigentlich müsst der dort unne drunner stehe, ne? Aber den sieh ich jetzt von do gar net. Mir ware doch aber irgendwo, wo mer die aach gesieh han. Also das heißt, dass mer den dann halt aach vielleicht mit Pfeile mache kennte. Einfach, weil's einfacher is. Ich mein, ich weiß net, ich denk mer halt so, jo, es is zwar irgendwie lame Taktik, aber auf der annere Seit, komm, das Spiel fickt dich in einer Tour, kannst du ja aach ab und zu mol zurickficke. Zumindest grad an dene Stelle, wo's geht. So. Uff, Glick. Ich hab alleweil gedacht, der wär doch noch net tot. Schon aber 's Schlan schon ingestellt. Do han ich gedacht, oh shit, jetzt erwischt er mich doch noch. Awwer er hat mich net erwischt. So, jetzt is awwer, do unne müsst er eigentlich drin sin, weil bei dene Viecher do, dort unne drunner war der jo, ne? Oder is der anner jetzt aa wieder do? Die ware e bissje groß. Also normal därfte die jetzt net noch emol komme. Alter, der eene zumindeschtens, den ich schun umgebrung han. Genau, das muss der gewes sin, der do rechts jetzt in der Eck war. Den han ich. Es is steuerungstechnisch halt schun bitter teilweise, ne? Awwer mir ware doch an irgendeenem Spot, wo mer die beide gleichzeitig gesieh han. Wenn mer die ee oder in, je nachdem, ob mer in die ee oder in die anner Richtung geguckt hat. Ich mein, mer kennte uns do jetzt natürlich nochmol runnerfalle losse. Oh, fuck, an den han ich nimmi gedacht. Puh, der hat mer awwer net so viel abgezoge. Die Frage, die ich mir dort streckeweise stelle, is, wie konnte die mich eigentlich treffe, wenn jo der anner quasi vorne dran gestann hat? So, eigentlich tät ich jetzt am liebschte dich fortschaffe. So, un jetzt kenne mir zwee noch mol Schwätzje halle. So, pass uff. Am liebschte wär's mir, du würdsch net runnerfalle. Weil dann hätt ich dich kenne do owwe noch kaputt mache. Weil jetzt steh ich bei dem anner hier wieder genau vor de Schnuss. Mehr oder weniger. De anner Seit, der do hinne is jo weg, ne? Das heißt, mir kenne uns jetzt schon do runnerfalle losse. Nee, mir wär's ganz recht, wenn du jetzt einfach mol zu mir kämsch. Un zwar do hinne vor dem Loch weg. Der kommt jo net. Hat er den anner jetzt wach gemacht, hä? Do hinne steht er. Ah, do hockt er. Wenn ich do jetzt druff schieße, reagiert er dann oder schloft er einfach weiter wie der anner? Wie viel Pfeile hätte mer noch? Ach, 47, das reicht natürlich net, ne? Probiere mer das mol aus. Wow, der wacht schon uff, ne? Das läuft jetzt weniger gut, wie ich das gehofft hab. Durch, net durchgeschoss. Wenn er das gesieh, ich wär tot gewes. Steit der irgendwie uff un kommt do raus? Oder saat er, och, komm, ich bleib grad do drin? Weil wenn er do drin bleiwe tät, dann kennt ich jo trotzdem mol druff schieße. Die Dinger, wie lang sin die so unnerwegs? Das heißt, normalerweise, wenn ich jetzt so schieße, do hab ich uff jeden Fall noch genug Zeit, irgendwie dann irgendwann emol abzuhaue. Wow, das war doch knapp. Also vielleicht geh ich doch besser die Geschicht uff Nummer sicher. Kommt der näher? Er kommt näher, ne? Weil er sich do owwe net uffrichte kann, ne? Ich mein, das Näherkomme, das hat Vor- und Nachteile. Ich mache mehr Schade mit meine Pfeile. Der Nachteil is natürlich... Guck mol, hat er do Hornhaut uffm Kopp? Das jetzt sieht... Wissen er, wie das aussieht? Das sieht so e bissje aus, wie kennen er das bei de Elefante, wenn die s Elfebein abgemacht kriege? So ähnlich sieht dem sei Kopp aach aus, ne? Ja, ich weiß, die Taktik is lame, awwer ich mein, was willsch halt mache? Der sieht groß und stark aus und ich bin klein und schmächtig. Guck mol an, was für e halbes Hemd ich bin. Reicht das? Das misst reiche, oder? Awwer es is doch sehr sozial von dem, dass er vorkomm is, weil dann hon ich do weniger Arbeit, ne? Oh, das do wär fascht in die Hos gang. Sag mol, schlaft unne irgendwie so langsam. Du stell dich net so uff, ne? Holst du dir nämlich gleich dei Schlee ab. Schön. Sehr schön. Dämonentitanit, bin ich mer noch net so hundertprozentig sicher, für was ich das gebrauche kann. Aha. Aber das werre mer wohl gebrauche könne, für irgende Waff uffzulevele. Das is schon mol gut Geschicht. Weil das hört sich so an, als wär die Waff, die mer domit ufflevele kann, relativ gut. Mit dem Schwert, mit dem ich do rumhantiere, du brauchst leider irgendwie Drache-Titanit oder Drache-Knoche oder irgend sowas in der Art. Das hammer jetzt halt leider net. Zumindestens, ich glaub, also eemol hammer's uffgelevelt, zweemol glaub ich net. Wär natürlich geil gewes, wenn mer das ach hätt kenne zweemol ufflevele. Jo, ansonschte gäb's do unne jetzt halt so nix, tät ich sage, oder? So, Leuchtfeuer, das wär halt geil Geschicht jetzt hier, ne? Aber außer langsam laafe is do net viel zu hole. Gut, owe war der Riese. Der Riese is jetzt erscht mol fort. Ich geh mol davon aus, der bleibt ach fort. Das heißt, jetzt misst mer eigentlich wieder owe uffs Dach, ne? Es is halt die Frage, geh mer jetzt besser jetzt erscht nochmol zurück an unser Leuchtfeuer, lade uff, weil mir han jetzt nur noch fünf Flakons, weil mer do den kleene Umweg gemacht han. Es werd wahrscheinlich am sinnvollste sin, oder? Ah, es is aber halt ach so saubleed, dass do jetzt einfach kee Leuchtfeuer do irgendwo mol in dem scheiß Sense-Ding do drin is. Du musst wahrscheinlich schon jetzt irgendwie übersieh, weil's hinter einer Wand versteckt is. Kann jo wohl net sin, dass in der ganz Sense-Feschtung net e Leuchtfeuer is. Wer überlegt sich sowas? Ja, gucke mol, was für... Ja, genau, do brauche mer Drachenstein, den hammer net. Er hatte aber doch ach irgendeins, wo mer Dämonedinger gebraucht han, oder? Grauer Brocke. Der Blitzspeer. Das, mir rüste gleich mo den Speer aus. Weil mir hatte jo ach mo so e Speer. Als Sekundärwaff. Wenn, oder ne, Hellebarde hatte mir, kee Speer, ne? Mir hatte Hellebarde. Band Zinnbeschleuniger. Is das e Zauberstab? Sieht mer das hier irgendwo? Beschleuniger. Was is e Beschleuniger? Was is denn das hier? Die Kerz, du. Wahrscheinlich sowas wie Pyromantie, das hört sich so no Brandbeschleuniger an. Sense. Mer kennt jo ach mo die Sense. Wie is die so? Mit beide Hänn? Okay. Holt mich jetzt net so ab. Dann Flügelspeer, Blitzspeer. Was hat der so? Das is schon eher so, wie ich mir das vorgestellt han, ne? Und der macht ja auch relativ viel Schade, ne? Und wahrscheinlich, wenn ich jetzt hier diese... Oh, der Case, Sekundärangriff. So, Blitzspeer, do hätt ich jetzt, oder han ich en normale Speer ausgerüstet? Oder wie löse ich dann dieses Blitzding aus? Irgendwie muss das doch gehe dann. Naja, gut, mir gucke mol. Hammer do noch mo Seele kriet? Vom stolze Krieger, was gibt der so? Das misst eigentlich schon wieder reiche für hier so e Ding. Zack. Kann ich hier ach Sache kaufe? Zauberei einstimmen, Eid, entfachen, Aushöhlung, umkehren, Rüstung verstärken. Nee. Weil ich brauch jetzt halt nochmal e paar Pfeilcher. Ich glaub, ich probier gleich die annere Trottel einfach mal mit dem Speer hier, weil der tut ja ach relativ viel. Der tut ja ach relativ viel, was braucht der zum Verstärke? Der macht relativ viel Schaden, ne? Mit 144 plus 144 Blitz, du, ne? Grauer Brocke braucht der. Das wird aber ach gehen. Mir bräucht jetzt eigentlich nur noch mal, ja, ich schwätz jetzt net so viel. Komm. Das heißt, das is halt wahrscheinlich insofern bleed, weil das, der tut natürlich relativ viel Seele wahrscheinlich gebe, ne? 10.000 oder so. Ne, 5.000, das geht ja noch. Das hat doch aber größer ausgesieh wie die anner. Die anner, wie viel hat die geb gehat? 3.000 hat die geb, genau, ja. So, dann kenne mer nämlich Streitaxt, Großaxt, de Blitzspeer ufflevele. Soll ich do jetzt alle... Ich würd sagen, bevor ich do jetzt irgendwie alle von dene graue Brocke uff de Kopp hau, du ich zuerscht mal ausprobiere, wie das mit dem überhaupt is. Weil es bringt dir jetzt ach nix, wenn mer das do mache. Und dann stell ich fest, das is total scheiße mit der Waff. Dann hab ich die ganze graue Brocke rausgeschmiss. Guck mal, die Druckplatt, die is jetzt wirklich... So, der hat mich gesieh, der kann komme. So, jetzt gehn mer wieder do runner. So, dass ich e bissje um den drumherum manövriere kann. Noch emol. Noch emol. Noch einer, komm. Jawohl. So, jetzt kannst du do runnerkomme. Do unne, do is ach e bissje mehr Platz wie jetzt. Und vor allem is die dappisch Trepp net im Weg und das Podest. Der is schon ganz geil eigentlich, oder? Der gefällt mir eigentlich echt gut, der Speer. Kann mer echt überlege, ob mer den e bissje mehr ufflevelt noch. Jo, mir müsse aber do über die Brick drüber. Das is halt der Scheiß. Wo mer dann lang baue? Wenn mer jetzt do owwe über die Brick net drüber mischt, dann tät ich en grad lewe losse do owwe. Ewe hatt ich e besserer Spot. Ah ja, so geht's. 29, 27, das is doch ganz gut. Jo, das is halt 10 Schade mehr wie das anner, ne? Wenn ich en bissje weiter rechts oder unne treffe. Das macht schon was aus. Guck mal, aber die Pfeile, die sind jetzt halt wirklich fascht leer, ne? Also viel Möglichkeite zum Manövriere han ich do jetzt net, ne? Ach, der Trottel, ey, jetzt is er wieder runnergefall. Ja, kann ich die Zeit nutze, um die Waff nochmal zu wechsle. Wo hammer ne de Blitzspeer? Hier. Und jetzt nemme mer den noch net emol beidhändig, ne? Wenn mer jetzt den mit beide Hände nemme würde, dann tät mer den noch mehr Schade mache. Und wenn mer den Trottel do owwe kaputt gemacht han, müsse mer mal gucke, mit was für Attribute der skaliert. Also ob der irgendwie mit Stärke oder Geschicklichkeit skaliert. Aber wenn der so Blitzspeer, wahrscheinlich skaliert der dann mit annere Geschichte, irgendwie mit Weisheit oder Wissen oder wie das heißt, ne? Weil das hört sich immer so e bissel no Magie oder sowas an. Alter, geh doch jetzt net wieder zurück, du. Komm jetzt do runner in die Kampfarena und dann geht die Post ab. Fertig. Kolleg, was is dann jetzt? So, muss noch e bissje komme. Ja, noch e bissje, komm. Ja, noch e bissje. Gleich bisch du do. Do hab ich's geschafft. So, komm grad do zwische die vier Säule do. Genau, das is eigentlich ganz gut. Ach. Dumm zum Ausweiche, ey. Naja, gut, ey, Schlabbertränkche für vier von dene Type. Sag mol, gäbe die kee Seele mehr? Hatt ich ewe net emol mehr gehat? Also, hatt ich nur 6300 gehat. Das is jo gar net mol so viel gewes dann, oder? Ja, wenn mer do jetzt wenigstens e Abkürzung freischalte kennt, dass mer den ganze Scheiß net jedes Mol wieder mache muss. Und e Leuchtfeuer. Aber nee, nix is. Do is hundertprozentig, is do irgendwo Leuchtfeuer, das geht doch gar net annerscht. Knapp. Ne? Do die Fall, die hon se noch. Un die is ausgeschalt. Was soll das dann? Ach, guck mol, jetzt is der wieder do. Das is jo aa mol lustig, ne? Aber der von do owwe kommt noch immer net runner, ne? Also, der Ball. Uch, weescht was? Stark. Das is schon ganz geil mit dem Blitzspeer. Das muss ich jetzt wirklich zugewwe. Also ich hatt mir jetzt net so viel von dem erwartet, aber den find ich wirklich ziemlich geil, muss ich sagen. Was, wenn ich do mol so gege die Wand haue, heert er mich dann? Wie mach ich ihn jetzt uff mich uffmerksam? Ja, jetzt misst er das doch awwer mol mitgekriet hon. Noch, ja, noch eener. Noch eener. Wie hat er denn das gemacht? Hat er jetzt wieder um sich drum rumgeschlage, also 100, 360 Grad oder was? Hat er eener uff Wirbelwind gemacht? Der Kolleg. Do hammer halt schon alles abgekleppert, do is halt nix. Ach, das is doch Scheißdreck. Müsse mer do halt wieder nolaafe. Do uff dem Zwischeding ware mer aa noch net, ne? Do weeß ich aa jetzt net so genau, wie mer do hinkomme. War hier aa noch e Gegner? Nee. Ah, do war die Mimik. Wer überleet denn sich das mit dem automatisch hoch un runnerfahre? Do muscht doch sage, do hot doch eener nimmi alle Tasse im Schrank. Ich han halt aa noch net so de Blick dafür, ab wann is irgendwie was e Mauer, die kaputt geht. Das kann ich net so, also manchmal is es offensichtlich, aber die allermeischt Zeit net. Und hier, ne, die Abkürzung hier, die hammer aa noch net freigeschalt. Do sieh ich jetzt aber aa net, dass do irgendwo, do is e Wand. Ah, und noch e Item. Ah, do muss ich do hinne, muss ich dann irgendwo quasi de ab, auf, wie auch immer, gang sin. Sag mol, wenn du hinne, dann muss das jo irgendwie hier aus dem Ding hier rauskomme, oder? Das muss doch dann hier irgendwie, muss mer doch do dann durchkomme. Ach ja, do unne der. Do krieg ich jo gleich mol 500 Dinger. Hä? Wie ich do uff die Zwischenebene komm, han ich ach überhaupt kee Plan. Alleweil han ich schon gedacht, ach geil, do geht's uff. Und für was die Leiter do is, das weiß ich halt ach net. Ich bin echt, ich muss do irgendwo, muss ich do irgendwas übersieh han. Irgendwo muss ich do irgendwas übersieh han. Wie hatt ich denn das jetzt ingestellt? Das han ich jetzt. Ach, bin ich so dumm, ey. Naja, gut. So, do bringt uns hier nix. Hier bringt uns ach nix. Also Felse halt unne ins Niemandsland, das bringt uns halt grad gar nix. Na, net mol e kleines bissje was. Do muss mer doch ja irgendwie durchkomme, das gibt's doch gar net. Guck mol, do kennt mer sich vielleicht jetzt so runnerfalle losse, ne? Das tät gehe. Ah, und jetzt is do halt dann wahrscheinlich de Ingang, ne? Für die Abkürzung, beziehungsweise do hinne das Item, genau. Aber das hot uns jetzt aber eigentlich. Okay. Zauberei, Stille. Das hot uns jetzt aber so viel eigentlich ach net gebrung, ne? Also jetzt hammer zwar das Item kriet. Und mir kenne jetzt hier die Tür uffmache. Aber was bringt uns das? Gut, mir sin vielleicht schneller e bissje hier owwe, weil mir dann quasi so kurz die Trepp hochgehe, uns dort runnerfalle losse und dann hier owwe sin. Aber so im Große und Ganze, find ich, hat das jetzt net. Han ich das net ewe umgestellt gehat? Aber so im Große und Ganze bringt das jetzt net so viel Vorteil, oder? Find ich. Nee, ich glaub, ich hat's stehe geloss, bis unne der kaputt is, ne? Wo stelle mer's anne? Do runner. Oder? Das is am sinnvollste, oder? So, do. Gut, dann gehn mer jetzt halt. Ah ja. Batsch, batsch, batsch. Dann gehn mer jetzt halt doch hier lang, ne? Aber ich han wirklich überhaupt kee Luscht, gege die dappische Ritter zu kämpfe. Die sehen so gut und stark aus und ich bin so zart und zerbrechlich. Ach, an die do Stell han ich schon gar nimmi gedacht. Die han ich schon verdrängt. Hatt ich schon net irgendwie geguckt, ob mer do irgendwo dazwische stehe bleibe kann? Also ich war mir sicher, dass ich do dazwische stehe bleibe kann, aber ich war natürlich en Schritt zu weit. Aber es war natürlich, also wenn ihr jetzt mol gesiehn, wo ich stehe geblieb bin, wenn ich noch en Schritt weiter gemacht hätt, dann hätt's mich eh nimmi getroff. Also es war halt ach bleed, das da net zu mache, ne? Muss ma halt sage, wie's is. Mol was anneres. Jetzt, mir hatte jetzt noch, glaub ich, nochmol so e Seel kriet. Hier, wie viel Stolze? Ich glaub, 3000 gibt der, ne? Ja. Weil dann hole mer uns jetzt einfach mol noch emol für, kä Ahnung, für 1000 Öcke hole mer uns jetzt einfach mol noch emol Pfeile, oder? Weil mir han nur noch 50, do wär ich schon so e bissel zappelig, weil das nimmi so viel is. Un vorher könne mer ja vielleicht den Speer sogar uffrüste. Tu mer noch emol uffrüste, viel mehr geht eh net. Guck mol, die Riesenkeul. Ach net schlecht, ne? Macht ach relativ viel Schade. Aber, ne, also 166, 166, das is schon eigentlich ganz gut. So, un dann hole mer uns jetzt Standardpfeile. Ja. Ich würd sage, vielleicht so 200. Zack. Solle mer uns ach e paar Bolze hole? Nee. Losse mer. Waffe verstärken wär jetzt vielleicht nochmol die Frage. Der Langbogen, der braucht als nächstes drei kleine Scherbe. Un wie viel kost e kleine Scherb? 800, naja. I'll be seeing you then. Losse mer mol, oder? Wär jetzt die Frage, brauche mir überhaupt das Schild, wenn mer die Trottel do drüwwe mache? Weil, wenn ich die so e bissje umlaafe, treffe die mich normal net. Aber ich pack's halt net immer hundertprozentig. Un dann du se mich halt manchmal doch so e bissje erwische. Ach, jetzt is die Platt wieder do. Wovon hängt denn das ab? Batsch, batsch, batsch. Och, schad. Ne? Oh, schön. Der hat gezeppt, hä? So, was mit dem anner Kolleg? Komm mol do runner. Aber langsam, net dass du der weh machsch. So. Jawohl. Das war alleweil saudumm. Weil das hätt kenne richtig dumm in die Buchs gehe. Ich hatt nämlich nicht mehr viel Energie. Solle mer das do Schwert einfach mol beiseit lehe? Pass mol uff. Nee. Mir gehn mol hin. Un dann packe mer hier de Speer rin. Weil 220 is hier net schlecht. Aber hier mach ich natürlich schon mehr Schade mit dem Ding. Dann packe mer do mol de Speer hin un do packe mer de Bogen hin. Was is denn das eigentlich? Naja. So. So, jetzt hammer do aa noch e bissel Luft, ne? Ja, so vielleicht, hä? Nee. So. Aa net. Jetzt? Besser? Ja, so is gut. Jetzt hammer die Position, die mer brauche. Warte, warte. Jetzt kann ich loslehe. Un nochmol eener hinnerher. Warte. Un zack. Un zack. Un warte. Zack. Un zack. Reicht das? Natürlich net. Jetzt für dene kleene Dreckfuhler brauch ich noch e Pfeil. Das is doch wieder... Un dann trefft der aa noch net emol. Alter, beweg dich doch net so viel. Mir du hier ernste Geschäfte verhandle un du bewegst dich do Herrgott noch emol. Ich dun awwer ach immer druff gedrickt halle uff de Zielentast, ne? Dobei muss ich gar net. Weil es reicht jo eigentlich, wenn ich, es reicht nämlich, wenn ich, du bisch doch ach ein Trottelkerl. Hab ich der weh gemacht? Geht's? Jo, er laaft noch ganz gut, ne? Dann geht's noch. Schon gedacht, jetzt hat er sich de Knöchel verknackst, kommt er nimmi hoch. Warte mer, hä? Oder solle mer einfach weiter? Och komm, weescht was, mer geh weiter. Loss en doch komme. Dann hat er nochmol die Chance runnerzufalle, oder? Die Chance derfe mer dem net wegnemme. Is er schon do? Kommt er? Ne, guck mol, is noch net do. Ich hat ewe bissje Angscht gehat, weil ich dann hinner mir de Schatte von dem Ding do gesieh han. Awwer er war net do. So, du, den owwe hammer awwer weggebummt. Ach, jetzt is er erscht do unne. Ja, das is jo ach so Lahmarsch, ey. Das war knapp. Ja, jetzt weeß er do unne widder nix mit sich anzufange, ne? Du bisch e Kerl, du bisch e Kerl. So. Hier war jetzt erscht mol nichts. Hier jetzt erscht mol aach net, zumindest net richtig. So, der schießt jetzt, ne? Genau. Ja, das war jetzt e bissel blöd geloff. Awwer es geht noch. So, jetzt, wie war dann das genau? Do war eener um die Eck un hier kommen die Geschosse raus, ne? Gut. So, hau de Tisch kaputt, dass ich do ordentlich schlafe kann. Danke. Schön. Das mit dem Speer echt ganz geil, weil er hat schnellere Schlagfolge wie das Schwert. So, un do kommt jetzt die Kohle runnergehupst, hä? Alter, du muscht der doch jetzt an dem Stää net die Nas kaputt haue. Mach dich doch net immer so lächerlich, ey. Jetzt weeß ich net, reicht das, du? Alter, das war geil, ne? Ey, Schlag, weg war er. Warsch du eigentlich ach schon emol? Ah, ich glaab, do han ich e Item geholt, ne? Also, hoffentlich. Ah, ich kann mich doch net dran erinnere, dass ich do e Item geholt hätt. Awwer hier, wenn ich runnerhups, do komm ich in dieses komische Ding, dort war ich awwer ach schon emol. Das bringt mich jetzt halt ach net weiter. Awwer jetzt komme mer hier direkt hoch zu dem Teil hier, genau. Och, wissen er was, mir lassen's grad stehe. Jetzt weeß ich natürlich widder net, wo han ich denn jetzt eigentlich mei Seele verlor un warum? Wie war 'n das? Ah ja, ich weeß widder. Uff dem komische Steg, ne? Normal mischt mer jetzt die Heimkehrknoche nemme, ne? Do war aach eener. Do war quasi zwee, glaab ich, ne? Sehr schön. Genau, un noch gege die Wand gestuppt im Kopf. Richtig geil gemacht, Kolleg. Richtig geil gemacht. Komm, am beschte is, mir hole se erscht owwe dene runner, komm. Kommsch grad do runner, weil do is e bissel mehr Platz, ja? Ja, is scheiße mit Blitze, gell? Es hosch grad von, weil du immer mit Blitze uff mich schieße dusch. So, un do hinne war aa noch eener. Hosch mich gesieh? Komm schon. Ja. So, do vorne kenne mer e bissel manövriere, mehr brauche mer net. Oh, wow, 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 allewei, do hosch awwer, ne? Knapp vorbei is aa nemme. Kommsch du bitte noch e bissel vor, dass ich hinner dich komme? Gut. So, do konnt ich runnerspringe, das hot mer awwer nix gebrunge. Kee Ahnung, ich deet sage, ich guck jetzt eenfach nochmol, ob do net vielleicht doch noch irgendwo e Wand e Schmarre hot. Awwer do war nix, hatt ich schun alles durchgeknüttelt. Oder geknippelt, viel eher. So, die Wand, das wär's halt, ne? Ich bin jetzt ganz ehrlich, ich würd jetzt halt schun gern das nächste Leuchtfeuer irgendwie freischalte. Oh, fuck. Och, Alter. Ich muss jetzt, so, kee Wert, ey. So, jetzt hammer ne. Jetzt hammer ne. Jetzt hammer ne. Oh, schad. So. Jetzt is natürlich wieder die Frage, wie mache mer die Geschicht hier? Das is ja wieder so e bissje eng do alles, ne? Ich deet sage, mir versuche do ach besser emol durch. Uah. Wie war das hier jetzt nochmol? War hier irgendwas? Nee, do konnt mer nur hier irgendwie irgendwo runner. Ah, genau, do is der Kolleg, der ewe geschoss hot. Awwer sonscht war hier nix. So, un jetzt wär mer dann halt hier owwe, ne? Ich brauch eenfach Leuchtfeuer, ich weeß aa net, ey. Das is halt Scheißdreck. Jetzt weeß ich halt widder net, wie der druff is. Besser mol das Schild in die Hand nemme. Kommt der? Ja. Oh. Kenne mer den aach so e bissje umlaafe oder is der do zu agil dafür, hä? Ich mein, der hot jo schun e schwere Rüstung an. Ja, das geht net, ne? Shit. Shit, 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 shit. Shit, shit, shit. Alter, schla doch! Ach, 500. Ich weeß net, find ich jetzt awwer schwerer wie die komische Schlangeviecher. Ich finde, so richtig no Schwierigkeitsgrad is das jetzt aa net grad so diert, oder? Ich brauche Leuchtfeuer. Okay, so Truh. Mache mer den do vorne? Guck mol, do hätt mer eigentlich so e bissje Platz, ne? Do kennt mer do so rolle, ne? So, ne? Dann hier e bissje umlaafe, das misst gehe, oder? Also manchmal visiert er an, manchmal meint er, mich die Kamera irgendwie rummache. Ja, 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 ja. Willsch mit deinem Schild willsch du haue, ne? Gut gemacht. So, do, die Truh, die sieht safe aus. Flammen, irgendwas Ring. Gucke mer uns an. Wahrscheinlich is das eener, dass mer weniger Feuerschade, ne? Verstärkt Feuerverteidigung. Das is natürlich vielleicht net schlecht für do owwe, weil die jo diese komische Brandbombe-Dinger do schmeiße, ne? Do is das vielleicht gar net so schlecht dafür. Is das jetzt immer noch diese Festung Sen oder Sens oder wie die heißt? Die Sensemann-Festung. Aber wer schießt dann eigentlich diese Branddinger auf mich? Und wie komm ich dort runner? Weil irgendwie Ufgang is do net, Abgang is do net. Hier bin ich rauskomm. Weiß ich net. Solle mer do jetzt irgendwie versuche, einfach hochzurenne? Ach, shit. Ah, shit. Aber dort hinne is jetzt e Rieseritter, ne? Der is halt richtig groß. Der guckt in die falsche Richtung. Vielleicht kenne mer dem von hinne. Batsch. Wow, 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 wow. Der hat aber böse Schwinger am Leib, ey. Nix gibt's. Ich glaab, es hackt. Will der sich heile, ey? Und wo sin mer dann? Ich glaab, der hat Arsch uff. Kenne mer do drüwwe de Turm hoch, ne? Ja, Leit, ich bin ganz ehrlich, das gibt nix. Schon kee Flakons mehr, do is kee Leuchtfeuer und nix. Und ich han schon so e bissje Schiss. Wow. So einer is das also. Der hat jo bestimmt aber ach e Schwert am Leib, ne? Kommt der runner? Misst mer quasi mit dem Schild hochrenne, oder? Alter, hat der Schnellfeuerboge oder was? Wie se sich alle geheile wolle, ne? Ricards Degen. Net schlecht, Herr Specht. Ah. Die Kette sieht eigentlich beide ganz gut aus, ne? Göttlicher Segen, okay. Seltener Ring der Opferung, okay. Also, das eine war vollständige Regeneration der Statuswerte, okay. Dann Flammendingsbumsring. Keine Verluste bei Tod, Fluchlösung, Ring bricht. Is natürlich net schlecht. Brauche mer jetzt awwer aktuell net. Das wär halt jetzt die Geschicht, ob mer dene vielleicht mo anziehe, weil die do unne jo Feuer werfe. Dass mer dene mo ablehe. Un muss mer echt uffpasse, dass ich jetzt net de Falsche anklick. Ich weiß net, ob der noch mo nofrot, bin ich der sicher. Weil sonst is nämlich mei Ring im Arsch. Jo, awwer war das jetzt widder alles? Un do devor han ich mich do jetzt derch gequält. Gut, Ricards Degen hammer gekriet. Den gucke mer uns aa mo kurz an. Ah, guck mo, das Katana hatte mer aa gekriet, ne? Ricards, ja, awwer 70, das is halt net so, oder? Gut, E und B, also Geschicklichkeit is der gut. Was is mit meinem Speer? Ja, der hat halt aa gar kee Skalierung. Das is halt schad, ne? Dass die jetzt überhaupt kee Skalierung han. Es wär halt awwer echt die Frage do owwe, wie das do mit de Schießerei is. Irgendwo muss die Geschosse hierher komme, ne? Ja, is das hier erscht um die Eck? Fuck. Fuck. Wer schießt denn do? Gut, ich kann jetzt hier runner, awwer do bin ich jo quasi herkomm, glaub ich. Wahrscheinlich is jetzt der Plan, dass ich hier uff den Balke springe und mich dann die Balke runnerkämpfe, awwer warum sollte ich das machen? Also, ich seh jetzt hier halt kee Vorteil, weil uff den Balke leit kee Item. Nö, das mache mer mol net. Wo bin ich jetzt? Beim Aufgang oder woannerscht? Ne, woannerscht. Hä? Ah, ich glaub, ich weiß, wo ich bin. Kann mer hier owwe net vielleicht noch irgendwas mache? Guck mol, die Wand, die kennt doch net kaputt gehe. Also mir komme do vorne jetzt wieder runner uff dieses Plateau, wo mer vorhin hochgang sin. Das is jo schon mol okay. Awwer ich hätt jetzt schon irgendwie die Hoffnung gehat, dass ich do owwe aa noch irgendwas mache kann. Is das jetzt eigentlich der, der den Feuerkram schmeißt? Ach nee. Das is der, der die hier, die runner macht. Du Arschkeft, wenn ich dich finne, wie komm ich zu dir? Ich mach dich platt. Komm ich gar net an, ne? Awwer ich komm zwar vielleicht net hin, awwer was ich vielleicht mache kann, is, das kennt natürlich 5 Johr lang dauere, ne? Das is awwer jetzt net der, der diese komische Branddinger schmeißt, oder? Die Hoffnung wär halt, dass wenn der dot is, dass dann kee Kuchle mehr komme, wissen er? Vielleicht komm ich do ja ach irgendwie rüber, awwer ich seh do jetzt kee Weg, ne? Vielleicht so irgendwo Leiter. Awwer do vun rechts kann ich halt net komme, do leie jo die ganze Stääbrocke. Was jo aa mol interessant wär, wer dann die Stäänkugele dort überhaupt annemacht. Also die, weil die wäre jo normal weniger, ne? Wenn der eener runnerschmeißt, is jo eener weg. Oder? So, wie viel brauche mer noch? Ich würd sage noch fünf. Eens, zwei, drei, vier, Fünf. Sechs. Naja, so schlecht han ich doch do gar net geschätzt. Wie viel gibt der? 1000. So, jetzt wär aber trotzdem noch immer die Frage, jetzt hier runnerhupse, wer schmeißt die annere dappische Kurle? Boah, du, wissen er was? Ich nemm jetzt mol so Menschlichkeit. Do han ich nochmol volle Energie. Die schmeißt halt irgendjemand anneres, aber irgendjemand muss die doch ach schmeiße. Ach, do owwe, der schmeißt die, hä? Ja, ja. Es is mir schon klar. Ganz ehrlich, dich hätt ich ach gern fort. Einfach, weil du nervig bisch. Ich weeß halt net, wie ich do hochkomm. Do kommt ma bestimmt ach irgendwie hoch, ne? Aber ich würd do gern in Ruh e bissje durchschlafe un gucke. Un deswege wär's schon geiler, wenn die Trottel do weg wäre un mir net uff de Keks gehe würde. Ich misst dene ach besser so mehr in de Kopp treffe, ne? Das zieht mehr ab. Aber mehr wie 48, do hat de Helm schon uff, ne? Ja, wenn ma jetzt irgendwie so Giftpfeile hätt, ne? Das wär halt geil. Hätt ich do zehnmol getroff, dann wär er vergiftet, das würd dann jo ach Dings abziehe. Das is zwar e lame Taktik, aber erschtens mol weeß ich net, wie ich ankomme, zweitens mol will ich die Seele han un drittens mol will ich do mei Ruh han beim Durchschlafe. Un net Angscht han, dass mir immer so Trottel do, so e Brocke, der explodiert, uff de Kopp schmeißt, mit Flamme drin. Würd mich mol interessiere, wie viel ich do abgezoge kriegt hätt, wenn ich, also bei dem eene Treffer, wenn ich net den Flammering angehat hätt. Noch eener, hä? Ja, wo noch? Zwee wahrscheinlich. Ja. Noch eener. Alter, was hältst du aus? So. Do han sich die 200 Pfeile, die ich kaaft han, jo wohl gelohnt, tät ich sage. Drin is ach kee Leiter. So, jetzt misst ich hier aber eigentlich relativ entspannt durchschlafe kenne un einfach nur mol so e bissje in Ruh gucke. Do war ich jo schon emol. Aber das is die einzig Möglichkeit, wie do noch e Ufgang sin kann, wär jo eigentlich in der Eck hier, ne? Aber do is nur Abgang. Kann ich de Abgang mache? Do hinne war ich ach drin. Mer kennt jetzt höchstens dann versuche von dem Steg. Do is aber ach kee Stell, wie du do irgendwie runnerhupse kennscht, ne? Ja, aus meiner Sicht is die dappisch Festung jetzt geklärt. Ich heer do aber doch noch immer irgendwas, ne? Aber normal, also der Knilch mit seine Steencher, die explodiere, der is jetzt schon mol weg. Do darf normal nix mehr komme. So, do war mer schon überall. Hier war mer ach schon überall. Irgendwie müsse mer ja ach noch uff diese Terrasse hier komme, ne? Ne, so ganz entschieden druff zugeloff un druff gehupst, ne? Aber es hat halt nix gebrunge. Do muss mer wahrscheinlich dann von der anner Seit, wo der Riese is, runnerhupse. Aber wie komm ich denn do rüber? Han ich jetzt echt kee Plan, wie ich do rüberkomme soll. Was aber viel schlimmer is, ich hab halt ach kee Plan, ne? Ich kann jo jetzt quasi hier rüberhupse. Ich kann jetzt quasi hier rüberhupse. Ah, wart emol. Den Weg han ich ewe net beschritt, den han ich net gesieh. So, un jetzt wär die Frage, kenne mir do rüberhupse? Knapp. Viel zu knapp. Okay, rede. Ah, what? What? Ich bin ich. Und wer bist du? Ah, another undead, eh? I took on Sen's fortress alone. But I'm Ich bin anders diese. From those vile creatures. I was Okay, bist du bissel arrogant, hä? Ah, you think you're different? That you can handle it? Ja. Yes, I remember that feeling. Ja, ja, aber ich bin wirklich so. So, let me help you out. Sehr gut, hilf mir. Leuchtfeuer. Gegenstand kaufen. Schwarze Feuerbombe will ich net. Will ich aa net. Große Scherbe, grüne Scherbe. Göttliche Waffen. Großschwert, Turmschild. Großschild, dicke Eisenplatte, Schutz, unglaublich schwer. Parieren Sie damit unmöglich. Okay. Bringt uns also nix. Ritter modifiziert. Okay. Baldur war die Heimat des Ritter. Ich Kunde, okay. Großaxt. Ein magisches Stück Eisen, das Gewicht, die Feinde in alle Richtungen zerstreut, Menschlichkeit, Kräften aber kaum zu handhaben. Schwung, Körpergewicht gefährdet werden kann. Schwarzeisen-Tarkus. Will ich aber eigentlich, glaub ich, eher net. Ah, okay, guck mal, der hat hier die Rüstung von dem Zwiebelritter, okay. Ringe. Verstärkt Blitzverteidigung. Eigentlich däte mir se beide gut gefalle, aber ich kann se mir net beide leiste, ne? Der is halt auf jede Fall mo ganz geil. There's nothing more to say. I'm finished. We're both on the brink, you see. End of story. Go along, try and make something of yourself. Mir gehn mo die Treppe runner. Vielleicht finne mer do irgendwo wirklich noch e paar Seele. Oder Abkürzung. Alter, wie weit gehn die runner? Do muss ich aa wieder uffpasse, dass du net aus Versehen runnerfällsch. Dann bisch du nämlich direkt wieder tot. Ach, scheiße. Komm ich do dann vielleicht bei meinem Schmied raus? Das wär lustig. Naja. Jetzt kennt ich die Blitzverteidigung gebrauche. Eins, zwei, drei. Tschüss. Ein Schlüssel? Han ich leider net uffgepasst, was für e Schlüssel. Hat do was Genaueres dabei gestann? General. Was? Der Untoten Asyls. Kein, ähnelt normalen Gefängniszellenschlüssel. Keller. Wachturm, Keller öffnet Untergeschoss des Wachturms und öffnet, ja, Neu-Londo-Ruinenschlüssel. Öffnet Gitter zwischen Neu-Londo und Drachental. Das han ich. Käfigschlüssel. Ja gut, die han ich mit dem Generalschlüssel uffgemacht, Kerl. Also war's wieder für nix. Für die Katz. Wenn ich jetzt natürlich net de Generalschlüssel hätt, wär das natürlich jetzt net schlecht gewes. So verhältnismäßig nutzlos. Wenn mer den platt mache, kriege mer dann, hammer noch e Seelepäckche. Schad, schad, schad. Ich hätt gern noch diesen annere Ring, ne? Stopp. Mir müsse mir hier quasi, für runnerzukomme, müsse mir do hier rüberspringe. Mir mache's mo net. Stattdessen gehn mer mo hier lang. Die Frage is jetzt, was is de sinnvollere Weg? Wenn mer do e bissje abkleppere, vielleicht so e bissje einfach. Vielleicht hän mer jo Glick. Wahrscheinlich wär's cleverer, dagege zu hupse, ne? Weil ich könnt mer vorstelle, dass annerscht die Waff schneller kaputt geht. Ja, mit runnerspringe is doch ach Essig. Alter, was is denn das für e Kolleg do owwe? Wissen er, was do halt einfach der Scheiß jetzt is? Also vielleicht kommt do jo noch irgendwie Leuchtfeuer, ich weiß es net. Aber jetzt mol ganz im Ernst, jetzt bisch du den ganze Weg geloff, ne? Ohne Leuchtfeuer hoscht überhaupt nix mehr. Also kee Flakons mehr, gar nix. Und dann heißt's, do, zack, do is de Gegner, de Bossgegner, viel Spaß. Die Hoffnung wär, dass do owwe irgendwo jetzt noch eens käm. Jo, ne, do komm ich net durch. Aber aa lustig, ne, dass dann die Seel uff der anner Seit uftaucht. Ja, aber weescht, do kann ich jetzt halt einfach net durchgeh. Fertig. Ich brauch jetzt vorher Leuchtfeuer. Ja, und was is jetzt hier? Do is e Turm mit nem Tisch drin, den ich kaputt mache kann und sonst nix. Das kann's halt jo aa widder net sin. Irgendwo Leiter. Wo war ich denn herkomm? Hier, ne? Ja, aber ich mein, ich kann doch jetzt hier wohl net ringehe. Ich hab jo kee, guck mol, ich hab kee Flakons mehr und nix. Ja, da wenigstens irgendwie Abkürzung freischalte kennt. Do sin mer ewe rumgeloff, ne? Oder? Müsse mer jo, sonst wär mer jo hier net hochkomme. Um hier hochzukomme, muss mer hier so rumlaafe. Ich heer do teilweise irgendwie Musik. Heert ihr das aach? Oder bin ich irgendwie e bissje, ne? Ja, oder is das hier so e Art Ufzug? Sieht aber eher net so aus, ne? Doch. Und wo komm ich do raus? Ja, okay. Und wenn ich jetzt nochmal insteige, komm ich wieder hoch, oder wie is das? Aber den Weg muss ich dann halt trotzdem mache, ne? Oder is do hinne irgendwo doch noch Leuchtfeuer? Das kann ich mer net vorstelle. Das wär zu nah an dem erschte. Gut, das werd wahrscheinlich schon so gedacht sin, dass das hier jetzt so e Art Abkürzung is, ne? Es is uff jede Fall schon emol gut. Kann ich do dazwische stehe bleibe? Is e bissje eng, oder? Ich tät die zwee, glaab ich, uff eemol gehe. Ja. Shit! Nein! Wie sieht's aus? Bumbe mer den owwe noch, den eene? Naja, uff de annere Seit, so hast de schnellere Wege runner, ne? Muss mer so gsieh, ne? Hat er sich schun e Vordeel gehat. Den Ring tausche mer wieder aus. Umschalten, Status umschalten. F. Und zwar gegen den hier, ne? War uff jede Fall de schnellere Weg ans Leuchtfeuer, das muss mer jetzt fairerweise sage, ne? So, guck mol, jetzt kann der wieder do runnergehupst komme. Eens. Ach. Ach, was bist du e Kerl? Jetzt hat er doch nur eemol getroff. Also mit dem Speer is das eigentlich echt ganz geil, muss ich sagen. Gefällt mir richtig gut mit dem Speer. Er hat e relativ schöni, schnelli Schlagfolge. Batsch. Der zappt eigentlich so ganz gut rin, find ich. Also ich find, do kann ich mich eigentlich so net beschwere. Is die Gschicht, am beschte wär's jo schun, ich tät zumindescht mol do hinne dem mol Hallo sage. Un dann kennt er do grad runnerfalle. Un dann kennt ich do durchlaafe, mir mei Seele inpacke un do hinne in de Ufzug rin. Genau. Schön grad zum Absprung bereit gemacht. Zack. Tschüss. Ach, wie lustig. Ja, das is halt das Problem, ne? Ich kenn den Weg halt nur in der Richtung. Un das is, ah jo, das is dann halt schun e bissje bleed. Ah, fuck. Das is dann halt schun e bissje blöd. Soll mer direkt so Ding nemme, komm, hopp. Ja. Komm, mache mer den zuerscht. Eigentlich hab ich Zurückrolle gedrückt. Nur mol so am Rande. Ja gut, wenn du so Shit machst, dann kriegst du noch mol drei Stöße ab. Wahnsinn nur. An der Stelle hätt ich das jetzt net gemacht, aber so, wenn du frech wärst. Lass es bitte kaputt, also e Wand sin. Für was? Für was? Nicht zu glaawe. Es is nicht zu glaawe. Jetzt sin do wieder alle Trottel do. Ach jo, der Riese a wieder do. Was ein Beschiss, ey. Jo. Wie war 'n das? Wie bin ich? Jetzt weiß ich natürlich wieder net, wie ich ewe gang bin. Wie war dann jetzt noch mol de Weg zu dem Bossgegner? Konnt mer do net irgendwo die Treppe hochlaafe und dann war mer do oder so ähnlich? Do hinne vielleicht? Hier emol ums Karree. Hier raus. So, ruff. Ja, das sieht schon mal gut aus. So, dann hier um die Kurv. Ah ja, do hinne steht er. Alter, das is alles so schmal, ey. So schmale Gäss, ja. Arschloch, ey. Ging's hoch? War nix, ne? Do drüwwe war irgendwie nur e Raum mit nem Tisch drin. So. Ich deet sage, mir gucken uns wenigstens emol an. Vielleicht is er jo gar net so. Okay. So hatt ich mir das jetzt net vorgestellt, bin ich ganz ehrlich. Fuck. Zweemol, zwee Stampfer. Ich hab do irgendwie Schiss, dass ich do irgendwie runnerfalle kann, ne? Komm, Thema runnerfalle, hatte mer ja ewe, ne? Gege was kennt der Eiseklom so, wie sagt man, anfällig sin? Hot er do Idee? Feuerbömmcher. Kennt ich natürlich kaafe. Awwer das is halt hier immer mit dem, ach, du bisch doch e Arschloch, ey. Ach, jetzt is der anner aa wieder dabei. Ey, ich kennt mich so ufrege. Dene Weg, dene mach ich 50 Mol jetzt. Ohne Probleme. Un jetzt meene die zwee, sie mischten nochmol richtig Gas gewwe. Alter, ich kennt mich so ufrege, ey. Ja, war das jetzt so schwer, Kolleg? Komm nur her. Dumm. Einfach nur dumm. So. Falle geloss oder nix. Müsse mir überhaupt, na, awwer das is schon relativ weit, der Käfig bei dem, ne? Also der wird dann uff jede Fall getriggert, würd ich sage. Was is denn jetzt? So, so. Solle mer das Schild schon mol wegpacke? Steht jetzt an erscht mol net. So. Du, mit der Stolperkant, du, das passt mir net so, bin ich jetzt mol ganz ehrlich. Das is irgendwie eklig. So. Auf ein Neues. Und dann. Ach nee, es geht noch gar net. Mir müsse erscht noch, du. Ja, ach. Zack. Zack. Tschüss. So. Daume dricke. Eisengolem. Hier in de Mitte kann ma sich eigentlich awwer ganz gut bewege. Gut, dann weeß ich das uff jede Fall schun mol. Alter! Arschloch. Was soll denn das? Es tut doch weh, so was. Ich bin doch gerollt. Seit wann funktioniert dann Rolle nimmi? Wenn mer do wenigstens do runnerfalle tät, ne? Dann tät's jo noch gehe. Un der Weg, der is trotzdem lang. Der is viel zu lang. Ey, ich mein, is jetzt net so, als wär das irgendwie zwee Schläg un fort wäre. Is schun e bissje, ne? Also, do hammer jetzt die Taktik, würd ich sage. War scheiße von dir. Hoscht genau es Schild getroff. Shit. So, Boge. Un dann gucke mer mol, dass der wieder runnerpurzelt. So. Kenne mer do warte, Männer, das klappt? Ah. Den eene muscht jetzt natürlich noch setze, ne? Ja, es is in Ordnung jetzt. So, schnell do rin. Do fall ich hundertprozentig aa noch runner. Do geb ich eich Brief un Siegel druff. Steht da, mir warte mit em Schlabbertränkche immer noch. Weil vielleicht kriege mer do owwe noch e Pfeil ab. Un das kenne mer dann direkt mitheile. Ey, ich hasse das in dem Spiel. Also so enge Gässelcher do mache kann. Grad wo der sich so unheimlich gut bewege kann. Ei, dann sterbsche halt, wenn du net schieße willsch. Kee Ahnung, ob der jetzt quasi schneller kaputt wär mit der anner Waff, ne? Awwer Fuck. Ach so, scheiße. Wow, das war knapp. Fuck, das war wieder knapp, ne? Nein, ins Leere gehau. Wow, das war wieder knapp. Ah, ich sieh nix, der is einfach zu groß. Komm, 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 bleib. Ruh dich nur aus, mein Lieber. Ruh dich ruhig in Ruh aus. Jawohl, ruh dich schön aus. Dewei hat er net durchgezoge. Nein! Ja. Luschkopp, du. Er hat ja nix druff gehat, außer Zahnbelach. Was jetzt? Nackedei. Wache die jetzt uff und greife mich an, hä? Ach, hätt ich's net gesaat. Hätt ich's nur net gesaat. Ja. Wo lande mer jetzt? Is das jetzt... Ah, schön. Männer, du kriegst mer jetzt Leuchtfeuer, oder müsse mer den Eisegolem jetzt jedes Mol nei mache? Sieht eigentlich ganz schön aus, ne? Quatsch. Das is schon mol gut, dass mir jetzt in Anor Londo sin. Ich packe hier schon mol mei Heimkehrknoche an de Start. Weil ich bin ganz ehrlich, ich brauch jetzt halt e Leuchtfeuer irgendwann emol. Kann ja net sin, dass ich das halbe Spiel ohne Leuchtfeuer mache muss. Ach, do owe war ach nix, wo ich hätt kenne. Wenn ihr mich in Ruh losse, loss ich eich jetzt ach vorerscht mol in Ruh, ja? Okay, die greife dann aber schon an, ne? Alter, ich kann doch net mehr wie ausweiche. Gebt mer doch einfach mol Leuchtfeuer. Scheißspiel, ey. Drecksspiel. Hier, do kennt eens sin. Ich will doch nur e Leuchtfeuer. Is das dann jetzt wirklich zu viel verlangt? Ich mään, do muss doch irgendwo mol eens sin. Wie soll ich denn jemals wieder do hinkomme? Ich mään, ich han doch jetzt noch fünf Flakons, okay. Aber kommt der do rin? Oder kommt der net do rin? Wenn ich jetzt so uff der anner Seit Leuchtfeuer siehe tät, ne? Das wär kee Thema, dann tät ich jo an dem vorbeiflitze, dort einfach anne. Aber dort sieht mer jo ach jetzt, is jo keens. Oder zumindest sieh ich keens. Do geht's runner. Oder nee, do geht's dann ach wieder ruff. Ah, das geht doch net. Die müsse doch do jetzt irgendwo dann aa mol so dappisches Leuchtfeuer anmache. So, mir hocke uns dort jetzt hin und steige mol wieder uff. Dann schwätze mer mit dem. Well, you are a rare visitor. Welcome to the lost city of Anor Londo, chosen undead. Hey. If you seek Lord Gwyn's old keep, exit here. Naus und dann geradeaus. If you are the chosen one, a revelation. Wahrung widerfahren. What follows thereafter depends upon An euch. Geht das? Glaub net, ne? Reden. What is it? What am I? Well, Hüterin des Leuchtfeuers. Okay, die hab ich ach geändert, ne? What beacon would there be? A gatekeeper and a guide. Stimmung. Was ich noch zu verzähle? The bonfires attended by the keepers are special. They are linked to one Miteinander verbunden. And their flames never Wir sterben nie. Yet never shall the keepers Selbst begegnen einander nie. Aha. If you require rest, now is the time. That is, after all, what the bonfire is for. Okay. If you require rest, that is. Gut, ah ja, steht an, das, sag ich mo, also die Aufforderung, die nemm ich jetzt einfach mo an. Und ich würd sagen, dann höre mer jetzt für heit nochmo uff. Mir hän jetzt lang genug gespielt. So, das war's für heit noch emo. Die Katakombe hän mir net so zugesagt, weil ich jetzt net genau wusst, wie ich das ene dappische Skelett kaputt kriege. Beziehungsweise die ganze annere Skelette. Mir wisse zwar, wo mer das Leuchtfeuer han, aber es bringt uns halt nix, wenn mer 20 Skelette am Arsch hänge han. Deswege sin mer nochmo in die Sens-Festung gang und die Sensemann-Festung han mer ach durchstöbert. Ich tät sagen, mir han se so ziemlich gut ufgeräumt. Eigentlich so ziemlich alles wahrscheinlich ach gefunne, hoffentlich. Und jetzt sin mer in Anor Londo. Und dort geht's dann vermutlich ach beim nächschte Mo weiter. Wenn mer dann endlich an de Leuchtfeuer reise könne. Und dann könne mer ach noch mo e bissje Backtracking betreibe. Dann könne mer noch mo gucke, dass mer do unne den dappisch Wolf mache. Hätt ich schon Luscht druff, ach wenn er e bissje schwerer is. Die Katakombe müsse mer noch durch, unne bei de Geister müsse mer mo noch durchschlappe. Und dann schaue mer mo, wie das läuft und wie lang mer noch brauche. Ich denk, so vielleicht knapp die Hälft werre mer han vom Spiel. Ich hoffe, ihr hattet e bissje Spaß. Gebt mir ein Like aufs Video, abonniert meinen Kanal und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.